Una matina mi son svegliato, oh bela ciao, bela ciao, bela ciao, ciao, ciao. Una matina mi son svegliato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via. Oh bela ciao, bela ciao, bela ciao, ciao, ciao. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morir. E se io muoio da partigiano, oh bela ciao, bela ciao, bela ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi sepelir. E sepelire lasù in montagna, oh bela ciao, bela ciao, bela ciao, ciao, ciao. E sepelire lasù in montagna, soto l'ombra di un bel fior. Tute le gente che paserano, oh bela ciao, bela ciao, bela ciao, ciao, ciao. Tute le gente che paserano me dirano: che bel fior. E questo è il fiore del partigiano. Oh bela ciao, bela ciao, bela ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Morto per la libertà. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adilnet Telecom é daqui. Somos a Bufon. Atuamos no segmento de TRR com a Petrofácil e a Petrogás, no ramo de combustíveis de aviação com a Volare e nos transportes com a Sólida. Somos a primeira empresa do segmento a ter certificação de compliance. Somos feitos para todos, da cidade ao campo, da rodovia ao aeroporto, do produtor à indústria. E você faz parte da nossa história. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Viveiros Pitol, mudas de nogueira pecan, com assistência técnica pré e pós-plantio. A Pitol de Anta Gorda industrializa inúmeros produtos à base de nozes e in natura. Linha de cosméticos a partir de nozes com qualidades garantindo proteção à sua pele. E tenha sabor e saúde em sua mesa com o óleo de nozes Pitol. Eco, bonasera, che piaser, che alegresa de rivar a casa vostra n'antra volta co n'antro filò talian. Ma xeli chi chea gente là? Noantri semo de Serafina Corrêa, capital nacional del talian, Serra Gaúcha, Rio Grande, Rio Grande do Sul. Tanti de Santa Catarina e Paraná, são lá do Rio Grande. Eco, eco, cosita. Mi son Edgar Locatelli Marostica, mi son contento da esere qua, come tuti i marti de sera, de le 7:30 fin le 9:30, colpi pasemo via un pochetin. Ma la nostra alegresa de stasera l'è dir che xe 2 ani che semo qua. Noantri che gavemo scomisià el nostro primo filò, par saver se ndea dar giusto, el giorno 28 de aprile de 2020. Tanti i dopara el termo reinventar, proprio questo, eh? Roger ga bio la idea de far sta live. Lora la femo, sì, ma sarà che va dar giusto? Sarà che i va vederme? Sarà che la gente i coresponde a le nostre idee? I va scompartir? Ghe piase el talian? Gali a medesima pasion che noantri? De portar avanti, de mantegner, de divulgar, de promover el nostro talian? Sì, ghemo visto che sì, parché l'è 2 ani e la nostra audiensia la xe granda. Mi cato che ancora no la xe tanto granda, ma la va creser, podì pareciarve, parché gavemo tanto laoro, volemo smisiar su con tante cose che le era indormensae là nte la cuna. Adeso noantri coi nostri filò e con la live Viva o Talian, che xe un proieto che dopo ndemo parlar, l'è un proieto special che scomisia adeso marti che vien, qua a Serafina, dopo parlaremo mejo, ma marti che vien, giorno 26, scomisia, lora una live qua in cantina e una fora. Lora questa de Serafina va parlar dei valori culturai de Serafina Corrêa. 26 de abril che taca ale 8, eh? Una ale 7:30 e una ale 8. Vedemo come che femo fora, ma noantri ve informemo. E valtri no stì sensa, no stì sensa el nostro filò, el nostro talian ai marti de sera. Alora, el giorno 10 de maio a Vila Flores, el giorno 24 de maio a Nova Alvorada, e dopo ghe sarà diversi altri municipi, cità, comune, come volì ciamarghe, col nostro filò. 12 live faremo con questo proieto che l'è del governo de Estado do Rio Grande do Sul, par la LIC, proprio cosita, de la Secretaria de Cultura de Estado, 12 municipi che faremo e ndemo tor su informasion cultural, che dopo parlemo mejo. Cantemo, ridemo, schersemo, magnemo, bevemo, se pasemo e cantemo, cantemo, cantemo. Chi che canta stasera? Noantri, la nostra equipe co e sonade nostre. Cucagna Scola del Talian, verbi regolari e iregolari con Jaciano Eccher, che l'è maestro del talian. Alora, xe na cosa belisima da rider, de schersar, de pasarsela. Gavemo el Brutin che el ga fato el video de un produto, lu che ciama, no? De due varietà de un produto che se magna quasi tuti i giorni, no? E alora el vol saver cosa che l'è quel produto che lu el ga batesto là e che lu me ga portà na sera qua par noantri magnar. Alora, un spetacolo de live stasera, eco. Alora, ringrasiemo i nostri patrocinadori culturai. Mi ringrasio de vero core la Adilnet, provedor de acesso a internet con tecnologia fibra otica. Noantri rivemo a casa vostra squasi bei. Eco, cosita sì, con la ose bela, con na imagine bela, parché la Adilnet sverde le porte e le finestre de questo mondo par rivar a casa vostra, no vol dir ndove che sì. Eco, alora rivemo al punto, vegnimo dentro, ve domandemo permeso par rivar a casa vostra. E valtri che sì drio vederme, mi so che se me vedè e stè co noaltri, parché ve piase de mantegner e parlar e scoltar el nostro talian. La Mig-Plus, che a xe la rason par tute quante le bestie, bestie bovine, le vache de late, le bestie d'ingorda, i porchi, le cavre, le piegore, i pitosei, le galine, i cavai, ben, tute le bestie che vol la rason de la Mig-Plus, bestie sane e bestie bele, proprio cusì. Baspan, el mejo stival che ga pestà inte el Brasil, vari stivaleti pa i tosatei, eco, xe un produto de Abasso Pancote, distribuidora de pi de 10.000 itens de produti par tuto quanto o nosso Brasil. Polivalente, o supermercado que tem o conceito de ser o mercado da família, che xe de Santa Rosa, completisimo, grando, grando, Polivalente, el nome dixe tuto. E qua a Serafina ghe n'è el supermercado Vitória, ndove che i me manda na scudela cusita piena de bifoni, che noantri femo co le seule. Na sera de queste ve mostremo com'è che noantri femo far questi bifoni, va ben? Eco. Vodka Rajska, la vodka che fa le mejo caipirinhe, un produto de la Fante, de Flores da Cunha, no? A Trento, proprio cusì. Gavemo anca Rede de Postos Buffon, de la fameja Buffon Struconasso, de pi de 90 posti de combustível, fra Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Qua a Serafina ghe n'è tre, e ghe n'è un che no sera mai, no ga ciave, trato via le ciave, 24 ore. Scambia sol la gente che laora. Rede de Postos Buffon, abastesi qua. Gavemo anca a Rede de Lojas Paludo, proprio cosita. A Rede de Lojas Paludo, sua moda, seu estilo, com 15% de desconto em todos os setores, com pagamento à vista ou parcelado em até 10 vezes no cartão. Encante-se com a nova coleção Outono Inverno da Rede de Lojas Paludo, sua moda, seu estilo. Gavemo anca de ringrasiar a Modelo Penei de Bento Gonçalves, de la fameja Cecon. Penei grandi, cei, picoli, Bridgestone, Firestone, nasionai, importai, agricola, fora de strada, qualche bitola de penei che ti te imagini, lori ghe n'à. Va ben? I atende Bento Gonçalves e tuta na region dove che te si te manda el peneo. Eco, questa la xe la Modelo Penei de Bento Gonçalves, 34556500, de la fameja Cecon. Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi co altisima qualità e alta conversion, priorità. I to cagneti, i to gati e anca i pesi co altisima conversion. Gavemo anca de mensonar qua Grupo Pitol. Grupo Pitol, la nogara che gera qua, la ga perso e foje, alora go asada là fora. Ma la Pitol ga na mucia de produti, vardì qua, vara, Pitol, óleo de nozes, de noz pecan, Pitol, bonisimo, xe salute, eco, lori ga na infinità de produti industrializai. E adeso xe ora de far la encomenda, la riserva, par piantar le mude de nogare che xe investimento. Te vè rento te le rede social, digita là Pitol, salta fora nogare, salta fora produti del grupo Pitol, na impresa qua de Anta Gorda, qua ben darente de Serafina Corrêa. E gavemo anca la Orthodontic, a maior rede de aparelhos dentários do Brasil. Venha sorrir com a gente, clínica localizada em Marau. Olha só, anota o telefone aí, 9680-2923. 9680-2923. Domenega noaltri semo stai co a fameja Colet, de Sergio Colet, ghemo magnà insieme, semo pasada insieme, e ghemo parlà co a doutora Stella Piazza, ela me ga dito cosita: Marostica, depois que tu começou a falar na live da Orthodontic, aumentaram os clientes aqui da região. Eco, de Casca, Montauri, Serafina, aqui da região. A Orthodontic é a maior rede de aparelhos dentários do Brasil, né? Com inúmeros médicos formados, com experiência e dão garantia no trabalho que eles fazem. Eco, clínica localizada em Marau. Digita lá, Orthodontic, va ben? Proprio cosita, ma mi deso ciamo dentro i nostri compagni. Oia là, ndè che xe chea turma lì, ciò tusi, vegnì, pasè, pasè rento, vegnì rento, no stì far serimonie, no, ben po. Na passarela, pesando 66 quilos, Brutin! Tin! Tin, tin, tin. Bonasera. E anca Roger Trevisan. Bruton. Pam, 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 pam. Bonasera a tuti quanti. Bonasera, bonasera, quei che xe a casa. Oito. Oito. Ah, eh? Chea là? Chea là. Chea là xe a oto a tua. Xe a tua. Fantastico, no me scapa pi. E alora, come steto? Ben? Bene, bene. Maraveia, grasie a Dio, grasie a Dio. Vegnì un pochetin pi indrio qua. Sì, sì, eco, cusì, là. Restemo pi bei. Alora se vedemo ben. Ti te ghè dito prima, che ga dito prima, che là, che quasi bei. Quasi bei. Ma te se mia otimista ti cusita proprio, gnanca. Quasi. Xe che voi mia proprio mostrarme, sì, parlarne, sì, gavarme, dixo, "Varda che là el se cata ben." Oh, varda quela là, che schifo. Tuti a gente sa che semo bei, ma no ocore mia nantri dirghe che semo bei. Mia vero? Pa saver, lori sa. Lori sa. Sì. I vede, né? I vede, ma qualchedun pol veder mal anca, né? Sì, che vede mal, che vede poco. Un che ga i ociai, de repente che vede poco, che ga catarate, dixe, "Varda quel là", dopo meti su i ociai, muda l'aparensa. Muda, muda, muda. E ti, Roger, come vala? Stemo ben, stemo ben, grasie a Dio. Pasà na bela de na setimana, mia vera. Mia fato i soldoni come Brutin ga fato coi pesi, ma... No, ma... Ciò, come xe ndà coi pesi? Vendesti tuti? O gali mancà o no? Ga mancà pesi. No. Mi era là, go visto. Rivea gente, gente volea pesi, ghe n'era pochi, un volea grando, de distante, mi, me ga spartìo un, che el dea un 20 chili quasi. No, no. Pochetin meno. No, ma ti, e riva là un che sa, "No, mi voi quel là", alora go dito, "Ah, va, porto via." Ma ti te inventi mia, ti aumenti sol. Aumento un pochetin. Ah, aumenta. Visto? No, par dir la verità, quanti chili de pesi? Mais o meno, te sè mais o meno? Sì, che manca pochi par 1000. Ah, sì, eh? Sì. Ma l'ano pasà, ghe ga dà de pi, 1300 chili. L'ano pasà. È che gavea de pi tanti de grandi, né? Sì. Parché se pesi grandi, pesoal, no adianta. Ma come che te fè par aver pesi tuti i ani? Parché te tegni na ciusa indrio o dà pesi de ano in ano? No, de ano in ano no, no dà mia tanto grandi, ma de 2 ani, 7, 8, 10 chili dà. De 2 ani? De 2 ani. Ma el pese, el vive te l'acua o vive de acua? El vive de acua. Quel altro che ga dito, vinse quel altro che ga rispondesto, no. Ma mi go na ciusa là. No, speta là, el pese, el vive te l'acua o vive de acua? Ma scolta, mi te digo, né, come che... Vedemo. Mi go na ciusa là, che ga dito che la ga 2, 3 metri de fondura e la ga quasi 1 etare. E i pesi no i crese, el ga dito. Eco. E magari de magnar, no, con tuta quel'acua là. Ga dito, i pesi vive te l'acua, vive mia de l'acua, no? Ah, i vive te l'acua, ma no de acua. Parché de acua, l'osigenio che lu ga, eco, par respirar. Toca darghe de magnar. Toca darghe de magnar. Alora, scolta ben, la Pian Alimentos, a Pian Alimentos de Paraí, la fa due tipi de rason. A rason júnior, peixe júnior, e peixe adulto. Terminason. Terminason, proprio cusita. Mi ghe dao sol júnior ai mei. Anca in maio de repente, sol in giugno. Ghe dao sol quea picinina, parché go tante lambarì, tante sardele. Alora la sardela la fa fadiga a magnar el toco grande. Sì, isto, isto. Ma la rason da Pian xe bonisima. E la xe pi forte quela, eco, a junior. A junior xe pi forte, proprio cusì. Ma alora xe ndà ben. Sì, sì, ma alora che el video, el video che te ghe fato? De? In medo un toco de mestier là, che ga dito che xera un, me ga domandà, elo un produto pa far silage, elo che mestier là? La persona ga domandà se xera pa far silage. Eh? Sì. Elo che quel mestier là, alora? L'è, come che dixe? Arroz. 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 È riso, riso. Riso. Italian, italian, eco. Riso. Alora ti te eri in medo un toco de riso che pi grando de mi, varda che mi son grando, eh. No, mi go oservà che l'era pi grando e pi bel. E pi bel, eh. Ah, eh? Ah, eh? No. Ah, eh? Ma sè mati? No, el riso l'era bel, ma quel che taiea riso anca. Ah, sì, no. E quel che sbatea. E quel che batea, taiea e batea. E quela che filmea. Quel che filmea. Gnanca se parla. Gnanca se parla. Eco. Ma alora xe ndà ben, vero? Sì, sì. E stasera ghe vien fora o no? Ghe vien fora, sicuro. Eco. Semo qua par quela. Proprio cusì. Ma scolta ben. Sì. Mi ghe mando un saluto a Giacomo Cecchinel. Giacomo Cecchinel, che l'è de Rondinha, Campo Largo, Paraná. Paraná. Che ghe n'è Rondinha qua te Rio Grande do Sul. Sì, isto. Mi go parenti a Rondinha. Qua te Rio Grande. Dorivaldo Noldi, a so fameja. Sì. Ma rondinha questa, te che... Rondinha questa. Ma alora sto cristian ga mandà na frotola. Sì. Che ghe n'era un che gavea riso, un toco de riso, opa, ma grando, tuto intorno de na ciusa. De na ciusa. Quando a ciusa vegnea granda, verdea un valetin là, moiea. Bagnea el riso. Ciò. Ma ga catà su riso tipo bicho, ma tipo bicho. E un dì, contento che mai, el ga fato na ciucheta, no? Ga fato na ciucheta. Na sbornia. Na sbornia. E el ga dito: "Vao tote a ciusa a pescar." Va tote a ciusa. Alora el peschea e el bevea. El peschea e bevea. Insoma, due lavori. Tirea, no ciapea, bevea. Se ga medo triste, sa, avelio, parché, sì, pa pescar bisogna anca aver pasiensa. Pasiensa, bisogna aver pasiensa, pasiensa. Se no rende, se no i tira, no ga problema. Sta lì, alora lu ga dito: "No ten problema." Ma ciò, quando se ga incorto, se ga incorto, lu l'era pasà via. Là da na cianta se pica un zondeà. E lu lo ga tolto su cusì. Tira su. Tira su, via in medo riso. Medo riso lo ga trato. Sì, ciò, e lu l'era giù co sfenio, strasinà, ciò. E va in qua, catare zondeà. E va a catare verdi fora riso, e verdi fora riso. Lo ga catà. Un biscion cusita, ciò, ga piantà a scarsela, parché no el gavea de altro, parché l'era là lu sol, e el va via, ciapa e so cose in man, va so casa col pese, no? Sì, ciapa. Ndando casa pa strada, ciò, dise che pena metesto a luce, no? I palanchi de luce. Sì. Poi el ga dito: "So far na pisada", ma lasa star che el gavea la scarsela sbusa, no? Co sta scarsela sbusa, el mola tuto in tera, el va là, el tira fora el bici pa pisar, el tira fora cusita, el taca pisar, el taca pisar, te quela, disera, a la luce del palanco, no? Lo ga vardà e ga dito: "Che te xeri bel mi lo savea, ma no che te gavei due oceti cusì." Ga tirà fora el zondeà. El zondeà. E el pisea col zondeà in man. Ma la caciasa la fa. L'era bel che bel, calcola con due oceti, alora. Con due oceti. Sai una o no? Sai. Opa. Ma vanti de una, ghe n'è n'antra. N'antra che me vien in mente, te ghe parlà de quel ciuco, né? Sì, ciò. Alora el ciuco l'è ndà te la bodega, l'à piantà via, lu l'era direto, né? Sì. Parché tochea farla. Tochea mantegner. E l'è a caval, né? Alora, i rivea te la bodega, i lighea el caval là te un palanco, i tirea do la sela, e lo deselea, né, par descansar el caval. Deselea. Deselea, come se dise. Alora l'è ndà là, ciò, se mete su, casa. Ciapa la sela, mete su la sela, e mia, mete su el caval manso, el caval de ciuchi, lu no se move. Come un soco. No se move. I disea che? Manso come un soco. Come un soco. Che tochea, no se movea, parché sa che ghe tochea menarlo casa luri, parché luri no savea par dove ndare. Ciò, là mete su la sela, e dise: "Ma che la sela qua, eo che la va mia su." Riva so compare, varda, dise: "Dio, parché el compare? Varda che una che ghe n'è anca stasera." L'è ndà là, ghe ga dito: "Ciò, ciò, compare, seto drio meter su la sela a raversa." Signor. Dise: "Quel davanti par da drio, parché la sela la ga el..." Sì, sì. Le stafe, da metà avanti. E dopo davanti ghe n'è el posto par meter el petoral, né? Sì. Da drio le, so che na... Ciò, e lu lo vardea, lo ga vardà e ga dito: "Ti tasi che mi so quel che son drio far, seto?" E pronto e basta. Che mi fo... Caval mio, fo come voi. Come che voi, mi fo tute le volte che vegno qua cusì, te insero el me caval. Ma te si drio meterla su raversa, compare. E po el ga dito: "Tasi su, ti te sa mia pa ndove che mi vao." Se no te sè pa ndove che vao. Odio. Pronto? Scolta, dopo pareci ghe n'è ancora. Sì. Cognosito Marco Marsaro? Ma incoi me ga stranià. Ah, sì, eh? Ocio che... Com'è? Disea na volta un vecio, là, disea, quel là me agrada gnente, gnente. Gnente, gnente. Va in là, va in là e mandemelo in qua, ma che el vegna co a gaita. Sì, asa che ve lo mando. Ma sarà che va co a gaita stasera? Vai, dighe che vegna qua co a gaita. Ma el ga na facia de funeral. No, no, ma vai, dai. Va in là e asumi ti comando là na retaguarda. Asa sta, asa par mi. Eco, cosita sì. Volemo mandarghe un saluto a tuti valtri che si drio vedeme, inte Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, tuto el Brasil, mondo, par tuti i cantoni, i vede el nostro filò talian, podì scompartir, sì o no? Sì, importante xe scompartir, che alora cusita le persone che sa mia ancora del nostro filò, che se ga desmentegà talvez del filò, sì, e se ricorda, mia vera? Proprio. De asistere el filò, alora scompartì. Gheto na persona, na grande amica, na persona da fameja che xe de star fora, da distante, ma me convien solamente la Maria. Manda. Sì, eco, Bepi, o Toni, mandeghela, varda i taliani de Serafina, là de Rio Grande, che fa un filò talian tuti i marti de sera, Facebook, Edgar Marostica. Eco. Cusita, pol eser, scompartisi ti adeso, fate furbo. Marco Marsaro el vien, alora, no? Sì, el vien, el vien. Te vedi che drio pareciarse lì. Sì, te vien vanti. Alora. Pasa, pasa, pasa rento, mi direi che te vien qua in medo, Marco. Sera. Bonasera, come va la Vai o che? E lo cosa che mestier lì, a strafoia lì? Oh, qua è cità, bonasera. Sì, ciò. Bonasera, Marco. Stato ben? Vai o che? Vai, vai. Pulito, e ti, come va? Ben. Ma alora, el Brutin ga dito che te stei mia ben, invese te stei. Ma mi ghe fo un verso, ghe fo un verso a Brutin, daghe a resposta che el sa gnanca se imagina adeso. Ah, va? Ah, sì? Te la trova? Ma tel fin de la live, no? Tel fin. Alora stè là, stè là par veder el verso. Tel fin te ve veder. Brutin, che alora te ghè mia come darme a resposta tel fin. Te improviso, oh, là. Ma mi diso cità che le xe qua be teste dose, mi improvisà. Marti che vien, el giorno 26, el nostro filò sarà te la prima live Viva o Talian, a Serafina Corrêa. Eco, e 8 a sera. Alora é cità: Carlos Barbosa, Nova Bassano, Ciríaco, Roca Sales, 13 de Maio, Bento Gonçalves, Porto Alegre capital, Taquara, Caxias do Sul, ghemo anca Paraí, Concórdia, Lajeado, Marau, Nova Araçá, Siderópolis, São Valentim do Sul, ghemo anca Romelândia, Guaporé, Blumenau, Barão do Cotegipe, Quilombo, Chapecó, Shoppingzinho, Nova Araçá, Casca, Água Doce, là te la Alemanha, ghe l'è la Ivonete Fiorese, nostra amica Caselac, sempre nos asiste, Germania. Ghemo anca Oro, Santa Catarina, Gentil, Canoas, Colombo, Brotas, Pedras Grandes, Montividiu, Goiás, Patrocínio, Veranópolis, Xavantina, Faxinal, Tapera, São Borja, Pinhalzinho, qua te Serafina Corrêa, i xe drio sisteme, vera sol, né? Nova Alvorada, Videira, Santo Antônio do Sudoeste, e anca là de Rondinha, Campo Largo, Paraná, el nostro amigo che ga mandà la foto, Opa! Né? Eco. L'era lu, l'era drio sisteme. El Brutin ga fato segnal de la via de Studio 2, che ghe n'è belche sei persone drio vederne noantri. Sei? Sei, ah, ga dito. Bravo, bravo. Ma sete adeso. Ma dirte. No, no, ma no. L'è lu che le varda da sete, né? Dir che mi par mi, Alcione, opa. Dir che Alcione, l'italiano invocado, che l'è un che mete do cose, te internet de italiani, el ga comentà el video de Brutin. Par quel che lu drio cantar de galo, che l'è famoso Brutin. Brutin. Ah, i artista. Me pasa via de mao dopo. Sì. Ga metesto do el video. Ah, sì, eh? Alora mandar un struconaso, né? Sì, sì, Alcione. Ma noantri se volea saver de che paese che lu è. Ah, sì. Qual è o estado e qual è o país, eh? O país, estado e cidade, bairro, eh. Pa catar fora Alcione invocado lì, eh. Alcione, eh. Cosita. E dir anca che chi che ga asistìo te l'inisio da live na musica, che la xe del musical JN, JN Raízes da Itália, che qua el giorno 19, João e so... De maio? 19 de maio, i vien qua. Qua un mese. Un mese ancora. I è de Erechim? I xe de Erechim. É de Erechim, é. Então, esse grupo vai estar ao vivo aqui, Marco? Vai, vien qua. Mas, ó, Marco Velho, eh? Che grupo. Aí, Marco Velho, eh. Alora, sendo moro la chi domani. Femo qualcheduna o che? Femo qualcheduna? Stasera femo sonare nostre, no sti badar i cantori, i cantadori, eh. O qual alora? In Colonia. In Colonia? Xe la de chi in Colonia, Marco? L'è de Locatelli, qua? No. Dopo parlemo. De chi? Mi laoro inte a rosa, pianto milio, anca mandioca, scoie, anca patate. Crio galine, anca piti, faraoni, un per de bichi, due o tre vache de late. Quando l'è mese de maio, vendo un poco de formaio e quel che vansa de late. Laoro un poco con tuto, la sera quando me buto, movo sol che le culate. Laoro un poco con tuto, la sera quando me buto, movo sol che le culate. Ghe go dito anca a me dona, prego tanto a la Madona, po ai santi, anca al Signor. Baute a rosa la matina, ghe go asciù un bel rampeghina, me fa fin trucar el color. Dele volte me incativa quando mi vardo a camisa, tuta moia de sudor. Vegno zo mesdì e sera, manca milio anca farina, me toca inviar el motor. Vegno zo mesdì e sera, manca milio anca farina, me toca inviar el motor. E l'è proprio vera, no l'è? Ghe go dito anca a me fioi, no adianta piantar fasoi, che no se vansa un fiorin. Go avisà anca me fradei, vendo e bote anca i mastei, no laoro più col vin. Vendo fora tuta tera, el mato e la scapuera, anca na macia de pin. Vao de stare inte el paese, l'è mejo tre soldi al mese do che ndar cavar capin. Vao de stare inte el paese, l'è mejo tre soldi al mese do che ndar cavar capin. Ah, varda ti se no l'è mia vera, eh? Vao lavrar de empregado, vui spacar fio e l'arado, la sapa e anca el roncon. Tanti ani che laoremo, no gh'è cristi che vansemo, in scarsela un toston. Go le man tute sfenie, le onge spacade via, de tanto cavar gramon. De tanto che go laorà, vao via tuto ingobà, go storto fin el filon. De tanto che go laorà, vao via tuto ingobà, go storto fin el filon. E po mi go mai laorà, stao tuto el dì ingrugnà sul leto su pal paion. Mai laorar, squartiner. Aê! Che beleza! Che spetacolo, eh? Castelo e Castelinho, Castelo e Castelinho. Aê! Che a xe con el ritmo musica, sì, de Valdir Anzolin. Valdir Anzolin, Valdir Anzolin, che l'è qua de Veranópolis, no? Se gavaria caro che un dì el vegnese qua del nostro filò. Eco, va ben. Alora Castelo e Castelinho, che xe su de là Santa Catarina, Concórdia, su par de là. Eco. De sì, né? Deso l'è con ti? Vuto de sì. Deso xe con mi? Oh, gheto de bisogno. Ma nanti vuto che ndemo banda de là? De banda de là, che dopo che mi fao un poema, che l'è un poema del poro prete Gioan Leonir Dall'Alba, che ga parole che mi cato che lu le tira fora de la testa o de la so convivensia, del so viver, de la so esperiensia, vero? E del giorno a giorno de la so epoca. Poro prete Gioan Leonir Dall'Alba, Andando a la mesa. Tusi e tuse, metè via le carte. Doman matina se va a mesa. Toca levar su bonora. La mama a la matina la tira fora le robe da festa col fero da soprasar, i tusiti che pasa la nubia o la patina a le scarpe e ai stivai. Le tose pasa el spasolin e i capel de le ale larghe. Sinque tusi, sinque mule, pi la mula del pupà, bonorivi a le 4, se le ciama inte la stala, tusi, ndè in cantina, porteme su la caseta de inferar, che la gatiada la ga perso un fero. E ligando la mula al pal, ciapa na gamba de la mula, la mete in sima al denocio, prima sgualiva el casco col fero da inferar, Dopo ghe mete su el fero e incioda con le broche. Deso bisogna taiarghe via le ponte, pasarghe la raspa intorno. Deso insela ste mule, prima el basiero, dopo la carona, dopo sì la sela. Col petorale, el sotocoa, se la strende soto pal col che ghe xe el barighero anca, sora se ghe mete i pelegri, la sopracinsa, e la badana, e el coro, a badana de coro de anta, tuta laorada a colori, che bela ciò che la fa. E in testa se ghe mete anca el freno, ghe xe el busal, ghe xe le redene ben bone e forte, tute quante fate de coro. Drio la sela se ghe liga la capa te la mala, se ghe carga i pisueri, se ghe petena via le crene, anca la coa, i tosi tuti in sprosia, ciò, ben postai, con stivai, con bombace, quei col fasoleto roso, quei col fasoleto bianco, con un grando capelon. Che bei che i restea sti tosi! E deso i salta in sela e via! Che bela cavaleria! Che bei tosati a caval! Farse veder! E su dal zio Bepi i se cata con quei de San Valentin, che festa che i se fa, i sciacola, i schersa, i ride, i canta, i fa sfide de carere, gh'è e done, gh'è le tose, sentae tel so selin a pasi larghi, e le se parla, i se smorosa, te un s-ciantin se xe in paese. Ma che bel sentir quel bater de caschi, 100 pasa caschi nte la strada prinsipal, là de Anarec. Tuti varda co invidia. Deso su là drio el coleio, ognuno liga la so mula, te la so pianta darente el mato, deso tuti a mesa, che ormai i sona i boti. Che predica, che parla ben el prete Antonio, che se mete via in testa ste bee parole, sti esempi, che parla de Gesù, de Dio, de a Madona e tuti i santi. Dopo, fora de cesa, se va a far un per de spese, là de Piva o de Gigio Caporal, i tusi beve un sgioset e le tose beve un rifresco. Deso se torna a le mule e n'antra volta in sela, rinscumisia la cavaleria, e quei due là de drio, varda, varda, ah, va là, tasi, i sciacola de pi parché, caro, i xe murusi, oh, che belesa! Tuti sciacola, tuti ride, tuti canta, xe na festa, tuti i è contenti, someia un tamburon de soldai a pestolar co ste mule, che bel de veder, xe na alegresa tanto granda, ma intanto se fa nuvolo e scomisia a sgosolar. Le tose tel so selin le tira fora el sial de la sporta e verde la so ombreleta, i tusi i destaca la capa che xe via de drio e ben de sguelti, pena in tempo, ghe do na spiovasada de acua, de quele proprio da bagnar. Mai paura, vanti sempre, ne le crosare se saluda, vegnì catarme, sì, vegnì anca valtri, ciao, arivederci. Eco, che bel, con questa gente, con questi tosi e tose, sentir anca quel che el dise a la so morosa: "Varda che ndarò che altro sabo, eh, sì, lora vien catarme." Deso, n'antra olta in puchi, che i xe drio fenir, se drio rivar, dopo a la strada pi bruta, a casa ghe xe la mama, ma de distante se sente forte l'odor de la polenta. Ognuno mete via la so sela, i mola la mula in potrero. L'è stà bel catarse in tanti, l'è stà bel ndar a mesa. Che spetacolo, eh? Quante cose xelo vegnesto in mente adeso, eh? De ndar a caval al mulin, de ndar a caval a morose, de ndar in paese far le compre, eco, tuto questo, eh. E el caval l'era el mezo de transporte che a grande magioransa dei nostri migranti, i primi descendenti, i gavea. Ghe mandemo un saluto a quei de Ibiraiaras, eh? Vitor Lorini che ga dito: "Mandeghe un saluto a me pupà Zidio Lorini, che el giorno 14 de abril fa i ani." Alora un struconaso a quei de Ibiraiaras. Se gavì incontro de fameie, feve senter, mandè dir, se volì spetacoli nostri anca, ciamè. E anca voi dir che la Secretaria da Cultura do Estado do Rio Grande do Sul apresenta Live Cultural Viva o Talian. Realização: Stephen Projetos, patrocínio: Cooperlate, Paludo Moda e Estilo, Supermercado Marim, JMF Conexões, Trudel, Implementos Rodoviários, Casa Prima, Comércio Eletrônico e Orthodontic, financiamento Pró-Cultura, Governo do Estado do Rio Grande do Sul. Projeto Viva o Talian, que inicia sempre às 20 horas e começa agora terça-feira que vem, aqui em Serafina Corrêa, dia 26 de abril, e dia 10 de maio em Vila Flores, dia 24 de maio em Nova Alvorada. Além dessas, temos Veranópolis, Nova Roma do Sul, Paraí, Fagundes Varela, Rolante, em Boa Esperança, Antônio Prado, Nova Pádua, Flores da Cunha e Casca. Va ben? Ma adeso noantri gavemo un clip che l'è de la nostra equipe qua, che l'è el Testa Bianca, xe na version che i ga fato, che l'è un scherso belisimo. Ndemo veder e vedarì che noantri gavemo tante cose stasera, frotole, sonade, ndemo fin le 9:30. Vai là! Toni, ndemo pescar o ndemo far altre robe? Cosa te me disi? Ndemo! El Testa Bianca xe un omo de ben, xe un talian che ga soldi par guastar. Fin de stimana el ciapa so el giovenote, e par so dona el dixe che el va a pescar. Le giovenote con i biceri in man, solde, braghete, fa ritrato e anca vidi par postar. Piena de sprosia, de paronase da zona, quei de distante cata che xe a so dona, ma el paron da barca xe el Testa Bianca, e el vin che paga xe el Testa Bianca, e le tosate te avrà de registrar, insieme co le amighe el vecio toca scampar, ma el paron da barca xe el Testa Bianca, e el vin che paga xe el Testa Bianca, e le tosate te avrà de registrar, insieme co le amighe el vecio toca scampar. Parché a vita la xe cosita, se i negosi va mal, el corpo no el pol patir. E semo mia i primi e gnanca i ultimi che femo cosita. Su co le rece! Le giovenote con i biceri in man, solde, braghete, fa ritrato e anca vidi par postar. Piena de sprosia, de paronase da zona, quei de distante cata che xe a so dona, ma el paron da barca xe el Testa Bianca, e el vin che paga xe el Testa Bianca, e le tosate te avrà de registrar, insieme co le amighe el vecio toca scampar, ma el paron da barca xe el Testa Bianca, e el vin che paga xe el Testa Bianca, e le tosate te avrà de registrar, insieme co le amighe el vecio toca scampar. Na olta se ndea a pescar tel Guaporé, se portea a casa pesi. Te i giorni de ncoi, cari de Dio. Morto el mul qua, sì. Oi, el Testa Bianca. El paron da barca xe el Testa Bianca, e el vin che paga xe el Testa Bianca, e le tosate te avrà de registrar, insieme co le amighe. Aê! Testa Bianca, belissima version che i ga fato, un scherso fantastico, in talian. Ma adesso andemo ai nostri patrocinadori culturai, tornemo in seguita con Frotole, vai là! Somos a Bufon. Atuamos no segmento de TRR com a Petrofácil e a Petrogás, no ramo de combustíveis de aviação com a Volare e nos transportes com a Sólida. Somos a primeira empresa do segmento a ter certificação de compliance. Somos feitos para todos, da cidade ao campo, da rodovia ao aeroporto, do produtor à indústria. E você faz parte da nossa história. Viveiros Pitol, mudas de nogueira pecan, com assistência técnica pré e pós-plantio. A Pitol de Anta Gorda industrializa inúmeros produtos à base de nozes e in natura. Linha de cosméticos a partir de nozes com qualidades garantindo proteção à sua pele. E tenha sabor e saúde em sua mesa com o óleo de nozes Pitol. Eco, te pol far la domanda, riserva dele mude de nogare. Xe proprio cusì. Pitol, pa piantarle maio, giugno, giulio, agosto, i mesi che no gh'è l'ere, mia cusì che se ghe dixe? Proprio, eh? E alora xe investimento piantar nogare, dopo te ghe vendi a lori, che lori industrializa, gh'è anca quela. Ma volemo parlar adeso, xe drio vegner l'inverno, sì o no? Momento Mig Plus, olha só, pra quem cria gado, pra quem tem animais, lançamento de inverno, uma das principais características das pastagens cultivadas de inverno, como aveia, azevém e trevos, ou seja, culturas de inverno em sua fase vegetativa, são os altos níveis de proteína bruta, acima de 18%. Além disso, essas cultivares apresentam alta digestibilidade, o que faz com que aumente a velocidade de passagens dos nutrientes pelo ambiente ruminal. A suplementação estratégica nessa época do ano se faz fundamental, porém, o nível de consumo do suplemento é fator importante na rentabilidade do animal. Ingestão muito alta gera o chamado efeito substitutivo, né? Quando o gado reduz a ingestão de pasto para ingerir mais suplemento. E com isso, menor resultado econômico, né? Consumo muito baixo não resulta em ganhos que justifiquem a suplementação. O nível de consumo que equaciona melhor os dois aspectos, ganho de peso e custo de suplementação, deve ser o alvo a ser perseguido. E é isso que a Mig Plus faz, com o objetivo de otimizar a produção de bovinos de corte nas pastagens cultivadas de inverno. A Mig Plus lançou Mig Corte Energy Pasto Plus. Olha só, Mig Corte Energy Pasto Plus, um suplemento mineral, proteinado e energético para bovinos de corte. O consumo estimado é da ordem de 200 a 400 gramas para cada 100 quilos de peso corporal, em condições de pastos de alta qualidade, como na fase vegetativa de pastagens de inverno no sul brasileiro, né? Ou pastos tropicais bem fertilizados e bem manejados. Então, são 200 a 400 gramas a cada 100 quilos de peso vivo. Trata-se de um suplemento onde a base é o milho moído e cereais de inverno. Contém monensina sódica e cromo orgânico, o que faz com que melhore o perfil de fermentação ruminal e, dessa forma, obtendo um aproveitamento nutricional objetivo. Então, requer pesquisa e pesquisa com os animais. E aí vem o resultado: os animais terão um incremento no ganho de peso diário, além de reduzir significativamente os problemas digestíveis. Bom, com o Mig Corte Energy Pasto Plus, você irá melhorar o desempenho do rebanho e o resultado econômico vem, com certeza. Mig Corte Energy Pasto Plus, o plus que o seu rebanho precisa nesse inverno. Confira com os representantes da Mig Plus condições especiais para este inverno. Bom, eu não sabia, mas tem animal que tem um ganho acima de 2 quilos dia. Maria Santíssima, é vero. Um animal pode ter ou ganhar até mais que 2 quilos por dia de peso. Bon, el giorno 10 de giulio, noantri saremo a Salgado Filho, no Paraná, a la 1:30 avanti no Parque de Exposições Festa do Vinho e do Queijo, na cidade de Salgado Filho, là Paraná, tusi, un struconasso a tuti valtri. Eco, 23 de abril, lançamento da 26ª Festa do Vinho e do Queijo com Ciò e Bepi, giusto? Então, 23 de abril é sábado que vem, proprio cusì. Brutin, qua, ciò, tusi, nd'è che l'è Roger? Roger l'è là via. Ah, l'è perso. Incucià. Ma lu e Marco i è drio prontarghene una. Mi credo che sì. Sì, i me ga parà fora de là via, e ti te pol mia participar qua. Mi go bel che magnà a foia, diseva. Ah, va. Quindi che volta che go magnà a foia, mia. Magnà a foia chi due? Chi due là, mia facile. Scolta, sì, fuse contar due frotolete. Ma le contemo, claro, i là che speta. Sito ndato a morose a caval, o no? Opa, sicuro. Ah, yeah. Con quanti ani? 20 e pochi ani, 22. Si ndato a morose a caval. A caval. E quando gera proprio fredo, anca? A capa, né? A capa. Se l'era pa la piova o pa el fredo. Sì. Ma tu... Bom, eu gostaria até de falar em português. A adrenalina, a sensação, o prazer, o momento de estar em cima de um cavalo, com um chapéu grande, a capa que fecha todos os pelegos do cavalo, um cavalo bonito andando debaixo de chuva, é uma sensação fantástica que não tem palavras pra descrever. Sim ou não? Proprio. L'è na cosa che não lembra esse tempo. Tu não esquece isso. Outra, não tem frio, pode ter frio que for, né? É ou não é? É. Uma manta no pescoço, um chapéu, bota, porque andavam de bota, sim ou não? Isso, de bota de couro, uma calça, às vezes com pijama por baixo, bem aquecido, em cima de um cavalo, e uma geada, né? Ou aquela neblina, ou aquela chuva. É um momento espetacular. Sim ou não? Ma per l'amor de Dio, fantástico. L'è na cosa che in cui che volarìa fare quel lavoro là, parché... Mas hoje se faz por prazer, hoje é hobby. Hoje ter um cavalo tem um custo muito alto, manter um cavalo. Mas não é problema, porque é um hobby, só faz isso quem pode, né? E uma vez era a única alternativa che te gavei, né? Era o meio de transporte. De transporte, de ndar, e menea via porchi, bagna, co le mule, co le mule, co a caroça, né? L'era cavai. E com o cavalo era o saco de farinha, de milho, a mala pra levar o arroz. Quanti viagi, el mulin. Ó, o Juvelino Zanetti e a Lloyd, eles estão assistindo lá no Paraná. Eu tenho certeza, e eu me lembro de ter atravessado o Rio Carreiro, né, com a carroça e os bois, pra ir no moinho deles lá. É, eu não me lembro quantos anos eu tinha, mas eu era bem pequeno. Mas é uma imagem, um momento que eu nunca mais vou esquecer, porque atravessar a ponte do Rio Carreiro, pra quem nunca atravessou, com 5 ou 6 anos, talvez, 7, 8, com a careta. É, com a carroça e os bois. Boi ou mula? Boi. Boi, boi. É, foi, parché le mule, meu pai foi, l'era pi resistente di boi, sì, né? Noaltri se gavea giunta de boi e un caval, na égua, é. Na égua. Se gavea na égua, noaltri, sì, a Boneca. Mi anca gavea. El nome da nostra égua già era Boneca. Era mia égua, l'era tostada. Tostada. Tostada, quela che la stea via palanchi iera. Pichei che na soga e rastinea? No, no, te la era, la se spaurea. Passarinheira. Passarinheira, isso mesmo, passarinheira. Te ndei o baile, no? Explicar o que que é passarinheira? Passarinheira l'è, te ciapea paura. Passarinheira é uma égua que pegava passarinho. Eco, no, passarinheira l'è un che se spaura, come mi quando che vardo Roger de colpo o Marco, mi me spauro. Quando che te ndei via col caval, cusì, trache, trache, o a paso, drio i baranchi ghe era i tichi tichi. Qualche coseta che diferente. Sabià, i gavea i gnari, quando te pasei lori, e là, un salto te rabaltea. Lori i ciamea el caval passarinheiro. Passarinheiro. Ghe n'è de quei che no i xe passarinheri, i passarin scampa. Scampa, i passarin pasa darente, fa gnanca conta. Un saco. Ben, un saco bianco drio a strada. Ma chi che fa pasar un caval? No, no. E riva là, el va indrio, el vol rabaltarte. Scominsia a sofiar. Sofiar. Proprio, sì. Na condusion. Signor, i cavai no i gavea mai visto na condusion. Na linea! Un camion! Oh, te vedei un camion che vedei, te volei na strada par ndar dentro, parché se no te rabaltea. Alora te tornei indrio. Strade, le machine che pasea. Tornei indrio, o se no, seto che? Se desmontea zo. Desmontea do. Desmontea do dei cavai. Tegnea el caval là, parché tegnea el caval cusì, fin che pasea el camion. Ma tusi, te rabaltarte do el saco del milio, rivar casa sensa a farina, eh. Guai Dio, eh. Dighe che el pupà a casa el nono, a nona che volea far a polenta. E mandea mi con 8, 9, 10 ani. Sì, rapatei, rapatei. Che casca do el saco. 5, 6 ani, se xera in sima i cavai come un carapato, che disea, no? Come un carapato. Sì. Ma se xera sempre su pe i cavai, su pe i cavai. In pelo. In pelo, in pelo, in pelo, in pelo. Sì. Sensa freno, parché po el caval manso, no? Sì, ciò. Te devi dar volte col caval. Che ani, ah, che ani, storie de cavai. Quei che i è casa deso i drio pensarse el nome del caval, che i è ndati a morose a caval. A prima volta che si ndati a morose a caval, come xea stata? Riva rento, i oferia qualcosa pa magnar? No, no, grasie, go mia fame, go pena magnà. La vergogna, la vergogna. Vien rento, vien rento. Tusi che ani, eh? Ma no i te fea magnar qualcosa gnanca se te morisi. Per amor de Dio, dopo magari te ciapei confiansa, ah, dopo ndea pian pianeto. Ma la prima volta. La prima volta a casa da morosa. Fin davanti a scale. E dopo i amighi, i amighi ancora i te disea: "Va là che el te petena quel là, che el vecio là l'è cativo come el demonio." Prova, prova ciapar par na man par veder. Te dà na fila de scuriae, toca sta morosa. Te fea paura ancora. Mia facile, no. Alora na volta, sì, vai. Na volta un l'è ndato a morosa, ma l'era belche costumà ndar. Sì. Ma ga piovest, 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 ga dormìo là. E ga dormìo là. Ma dasa star che ghe xera mia n'antro quarto. Sol che una? N'antra cama. Sol na cama? Sol la cama dei veci e a cama dea tosa. La vecia la ga dito: "Te dormi qua stasera?" Lu ga dito: "Ma no, no, vo casa." Ma piove, pioveria, baranchi, ciò. Un vento, tre do piante, temporal. Vento ndove, vento ndove con el temporal? E lu col caval ligà do te a varanda, ciò. "No, no, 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 vo casa, ciapo el caval, vo casa, go la capa." "No, te stè qua stasera." "Ma volìo che dorme ndove?" No ghe xera el sofà. Sofà, sì. Se no te metei dormir tel sofà. Alora el ga dormìo là. Ma el ga dito: "Ma se dormo qua, dormo ndove?" E ela la ga dito: "Speta na s-cianta." La va do in cantina, ghe n'era a ribalta, sì, come ribalta, qua a casa. Scala par ndar do. La va do, a vien su co la tola del formai. Tola del formai? Tola del formai. La ga ciapà, la ga dito: "Ti te te buti qua a sanca e ela a drita, ca tola qua sta in medo. E varda qua, scolta ben", la ghe ga dito, "sta mia saltar chea tola qua, parché te sfeniso, a te malediso che te vè pi vedere a me fiola." Maria Santissima. Chi se lu pula via tola. El se ga butà de schena par ela cusita, el ga dormìo tuta note na pioveta, ciò, a tola de drio e ela banda de là, el ga dormìo. Na maraveia. A matina leva su, ciò, ga scoltà, ga scoltà, sì, ciò, tempo ciaro, un sol domenega de matina de quele, ciò, pensa, ciò. Alora el vecio ga dito: "Nina, ciapa i boi e va su in colonia tor canin." Alora, de tor canin, sì, co la me sora, metea in sima la careta, portea zo. Ciò, i salta in sima te a careta, ela coi boi, ela, le done na volta. Sì, ma ndea arar, piantar milio, ciapea i boi. Alora salta in sima e lu de drio, tel cason, via de drio, in sima ae sore, là via, no, ae sore no, via de drio, in sima ai tamanchi, là. I tamanchi, par serar el break, par serar el break. Sì, ciò. Là de na s-cianta, vien un colpo de vento e el capel da nena, vrrr, salta via, banda de là da taipa. E alora ela pica e sguelta, la, oh! Ferma i boi. Liga, quando che la liga, e lu el ghe ga dito: "Pian, nena, pian, asa che vao mi banda de là, salto la taipa." Che la ga dito: "Se no te ghe gnanca saltà, sta bon saltar na tola de 30, vuto saltar na taipa, me Dio?" La ga molada, la ga molada, stagna. Visto ti? Sta lì. No, ghe sai una o no? Ghe sai, varda qua. Varda mi, scolta ben. Parlemo, è serio, eh. L'è de serio. Te parli de mule, cavai, alora demo l'asunto storia de mule. De mule, cavai, eh. El padre, na volta l'era un padre che aveva, sacristan, prete. El prete, sì. El padre l'è in brasilian, sì. E el prete. Alora el prete che aveva, tuti che aveva el sacristan. Na volta, sì. Quel che ndea a giutar, che tegne, sì, quando che se ndea, sì, tegne che su la stola, la batina, la batina. Alora sonare el campanileto. E l'era tosatei, tuti tosateloti. Sì, sì. Alora el gavea de ndar a pregar la mesa de là de un rio, come, de un rio, come fuse de Rio Carrero. Sì. Lu era banda de qua de star, de qua ndar de là. Ciò, e ga scominsià a piover. E te piove. E el ga dito: "Ma ndè, toca ndar, né?" Alora, a caval de un mul. Ah, sì. Era un mul. Un mul o un muso? Un muso. E el prete e el sacristan in garupa. In garupa, tuti e due. Tuti e due. Lu el ga meto su la capa, ciò, e mete su la capa, e alora dopo mete su in due, né? Sì. Quel'altro se stea soto, sensa, soto, tuto soto. Ma noantri picinini, quando el pupà me menea, tuti soto là se sentia piova, no te bagnei gnente, parché te gavei e gambe curte e te stei soto par, no, ma quanto, bon, butonea la capa, momento lì, butonea la capa qua davanti, lu restea da drio. Ciò, e vanti, vanti, rivai te rio, ciò, rio drio aumentar. El prete ga dito: "Me toca pasar pa vanti, vanti che rio aumenta de pi", ciò, e vanti, avanti, rio l'è largo, che gavea un 50 metri, ciò, ga scominsià a bater l'acua te i pie. Del muso. Dei pie del prete, né? Ah, su, beche! Su, su. E sacrestan, prete, scominsiemo a pregar. E l'acua cada volta pi in su. E su. Prete, preghemo. No, e l'acua qua in sima. No, el disea el prete, no. E vanti, ciò, de ormai l'acua la vegnea su de la pansa. E el ghe ga dito: "Prete, mi prego." "No sta pregar", el ghe ga dito. "Ma parché, prete, no pregar?" Sì. "Parché no? Adeso che l'è ora de pregar." E el ga dito: "Se noaltri preghemo, el mul se indenocia, noaltri se neghemo." Se el mul se indenocia, se nega, se nega, te scominsia a pregar, lu se indenocia. Un saluto a quei da Modelo Penei de Bento Gonçalves, eh? Modelo Penei de Bento, e anca un saluto al supermercado Polivalente de Santa Rosa, da fameia Deito, un saluto a Bibiano e tuta quanta a so equipe, eco, e anca al tio Vladi, l'açougueiro che me ga mandà i bifoni qua do supermercado Vitória, qua de Serafina. Dopo i saboriemo. Dopo i magnemo. Dopo i magnemo, pol star sicuro che i magnemo del bon. Va ben? Cosita. Scolta, ndè che xe i sonadori? Deso mi e ti caschemo fora. E semo due, ma mi go paura, mi go paura. Soldi, bira, putane, foghetoni, no ghe n'è roba mejo pa contentar i coloni. Ma ciamemo i cantori. Lori profesionai, profesionai. Ghe n'è Marco Marsaro e Roger Trevisan. Marco, com'è che sta? Com'è che sta, ciò? Com'è che sta, Marco? Dio, com'è che sta, Marco? Marco. Mi go paura de quel là stasera. Anca mi go. Mi se fuse mi de ti. Che facia. Scolta, mi te conto. El ga bevesto un medo litro de vin. No. Serà? Ah, bon, ah, bon. Medo litro sol. Sol medo? No xe tanto, e co l'altro medo? Ga bevesto medo in do. Vien qua. Vien qua, che se drio parlar de mi lì, che me par che se drio parlar de mi. Speta che mi giuto qua. Calma che l'è tuto medo improvisà. Noaltri parlemo sol verità. Eco. Te, stao qua, Brutin. No, mi se stao qua, mi Se che stemo... Vui scoltar quel che dixe. Ti, eco, ti, Brutin. L'è mia el versi deso, no? Mi e ti. No, dopo, ma caro de Dio. Caro, caro da Drio. Mi par me dir, gnanca i bifi no magnemo stasera. Varda, quei in casa che i deve scoltar, eco. Soldi Bira, xe Roger che parla. Com'è che gavì fato questa... Alora, xe un grupo, nostri amighi se riunìa, deso se riune gnanca pi, semo pi boni de catarse tra de nantri. De amighi de cità de Camargo, né, che se fea tanta festa, in qua in là, fine setimana. E alora te un filò che ghemo fato, ga surgìo chela sonada lì che ghemo inventada. Sì. E ora che ghemo inventada, come le letre, e l'è restada, e gh'era un toso là che era drio scoltare, el ga fato un audio tel zape zape, no? Sì. Ga fato l'audio sensa nisuni savere, el ga mandà, e l'è restà chel audio là, e ga fato suceso, e dopo ga fato el video? No, mi ga fato video, dopo che i ga filmà, sì, n'antra festa che simo ndai. E l'è là, Soldi e Bira. Alora gh'è mi, Claude e Nei Lodi, due fradei, e n'antri due fradei che l'è Rafa e Renato Zanata, che go parlà con lori par vegner qua. E i ga mia podesto? No, i vien, co un per de dì i vien. Opa, va ben, alora. Sì, e de rangiarse par vegner. Va ben, cusì. Provemo a cantar nantri, alora. Sì, sì. Valtri due. Ma stè qua, giuteme. No, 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 mi vuol dir che me la togo. No, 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 sta. Altri fè i moti, alora, fè i moti. Sol moti, noaltri, sol moti. Soldi, bira, putane, foghetoni, no ghe n'è roba mejo pa incontentare i coloni. Soldi, bira, putane, foghetoni, no ghe n'è roba mejo pa incontentare i coloni. Questo ano go piantà el formento, l'è gnesto una brina, ga stragà 100%. Questo ano go piantà el formento, l'è gnesto una brina, ga stragà 100%. Soldi, bira, putane, foghetoni, no ghe n'è roba mejo pa incontentare i coloni. Soldi, bira, putane, foghetoni, no ghe n'è roba mejo pa incontentare i coloni. Vai, São Brutinho! Questo verso qua femo pa Brutin, alora. Sorte da caciasa e anca dei sicreti, se no i coloni moria quasi meti. Sorte da caciasa e anca dei sicreti, se no i coloni moria quasi meti. Soldi, bira, putane e foghetoni, no ghe n'è roba mejo pa incontentare i coloni. Soldi, bira, putane e foghetoni, no ghe n'è roba mejo pa incontentare i coloni. Tuti mati! Scolta questo, scolta. Coi pensieri son fin vignesto magro, ma vui tirarme su coi soldi del Proagro. Coi pensieri son fin vegnesto magro, ma vui tirarme su coi soldi del Proagro. Soldi, bira, putane, foghetoni, no ghe n'è roba mejo pa incontentare i coloni. Soldi, bira, putane, foghetoni, no ghe n'è roba mejo pa incontentare i coloni. E pa finir. Piova, vento, brina e tempesta, ma semo tuti insieme e sempre drio far festa. Piova, vento, brina e tempesta, ma semo tuti insieme e sempre drio far festa. Soldi, bira, putane, foghetoni, no ghe n'è roba mejo pa incontentare i coloni. Soldi, bira, putane, foghetoni, no ghe n'è roba mejo pa incontentare i coloni. Soldi, bira, putane, foghetoni, no ghe n'è roba mejo pa incontentare i coloni. Soldi, bira, putane, foghetoni, no ghe n'è roba. Fai i foghetoni. Vai de novo, vai de novo. No, ti fai i foghetoni. Aspeta. Soldi, bira, putane, foghetoni, no ghe n'è. Parché che gavea sai indrio na parte? No, ma mia quei lì da musica. Ah, va. E del video che semo ndai là a sonar, cada posto che se ndea se fea un là te a ora. Dove che se ndea a sonar. Improvisa. Contemo na frotola? Speta, speta, tegnila lì. Una de virare el buscio. Sta mia, sta mia. El buscio. Ah, ma no. Tiremo do a live, vai, vai, vai. Ma alora, speta par tirar do a live. Nona, smorsè el celular, alora. Vedeo. E none, i noni là, i pol smorsar el celular o no? A 8. E ancora 8, a mia, Josiel. Ciò, ma ele é bonito, cara, dá uma olhada, ó. No, eu não sou tão bonito, mas sou charmoso. Barba fata. Eu sou charmosis. Ah, tu é charmoso, é? É. Vai ben darente, na 8, não vai errar, né? Na 8? É. Ah, tá, essa. Essa aí. Beh, tempo todo el bec. Me go ricordà de questa. Quala? Gavemo la casa, na vacheta negra, roba de mati. Ga sinque tete. Gavemo la casa, na vacheta negra, roba de mati, ga sinque tete. Questa vacheta xe la nostra salvasion, co na sbracheta de erba la inpienise el mastelon. Questa vacheta xe la nostra salvasion, co na sbracheta de erba la inpienise el mastelon. Gnon, gnon, gnon. Gnon, gnon, gnon. La teta numero 1, pal formaio e la pana, la seconda del pupà e la tersa de la mama, n'antra la xe dei putei, e el late de la quinta teta lo vendemo a Later, quando la cosa resta streta. Gavemo la casa, na vacheta negra, roba de mati, ga sinque tete. Gavemo la casa, na vacheta negra, roba da mati, ga sinque tete. Questa vacheta xe la nostra salvasion, co na sbrancheta de erba la inpienise el mastelon. Questa vacheta xe la nostra salvasion, co na sbrancheta de erba la inpienise el mastelon. Gnon, gnon, gnon. Ts, ts, gnon, gnon, gnon. Ts, ts. Vanti indrio, vanti indrio. Quando capita la casa, gente pa inpienir la pansa, no ghe femo gnanca bado, late gavemo abastansa, ognun co la so teta, el mestier no scambia gnente, e la teta de Later noantri ghe demo a la gente. Gavemo la casa, na vacheta negra, roba de mati, ga sinque tete. Gavemo la casa, na vacheta negra, roba de mati, ga sinque tete. Questa vacheta xe la nostra salvasion, co na sbrancheta de erba la inpienise el mastelon. Questa vacheta xe la nostra salvasion, co na sbrancheta de erba la inpienise el mastelon. Gnon, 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 ts, ts, gnon, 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 ts, ts. Aê! Bruno Neher e os Três Xirù. Mi, Lanedi Locatelli e Luciano Benvenuti. Benvenuti. Emo fato la version da Vaquinha Preta, né? Ma os Três Xirus fez muito sucesso com essa música, né? Lori che xe de Santa Catarina. Três Xirù, né? É, Bruno Neher e os Três Xirus. Adele quatro che? Tatu. Os quatro tatu. Eco, cosita alora. Tatu mulita, tatu canastra. Ma la storia che, ma pian, oh, oh. Pio, tatu mulita, tatu canastra. Rabo mole. Rabo mole, rabo duro. No. Oh. Ti te sei canastra. Oh, Brutin. Pian pian, che l'è ancora bonora par cascar a lagrima, eh. No, ma varda, varda qua, varda qua, varda qua. A casca. Ah, dai, a casca. Alora conta n'antra, asa par cascar sta fin. Qual? No, ma conta una, no, proprio, no, quel del bucho invertido che te ghe dito. No, che là se inverteu o bucho, cai a live. Ah, quela de Nani e Bepi, alora. Là, Nani e Bepi. Un saluto a Nani. Ghe n'è tanti Nani. Nani e tuti quei, Zé Giovanni, Zé Giovanni, Nani. Nani l'è Giovanni e Bepi l'è José. Bepi José. Bepi José o Bepino? E Bepin in Italia. Ma dopo vanti finir alora quela là, quela. No so mia quala che la xe. Vedemolo. Alora Nani e Bepi, ciò, i gavea la mama malada. Ah, picinin. Casa. Alora i era solteri, né, due solteroni, sì. I era pa cesa. Eco. Sa che na volta un se maridea mia. Ah, sì, quando se maridea mia, restitu pa cesa. Resta pa cesa, resta pa cesa. Ghe dao a cesa. Ghe dao a cesa, lori era da cesa. E ciò, i gavea na cresion de porchi, alora. Ghe toca rose. Un stea a casa la matina, tendeghe la mama e daghe magnar ai porchi, sì, parché taiaghe pasto ai porchi, e lu ndea a sapar. Sì. Un dì alora Nani l'è ndà a sapar e ghe ga dito a Bepi: "Varda qua, qualche cosa che aconteser co la mama, ciameme", parché l'era malada, te leto, toca tendeghe, tal. Ciò, el va su sapar, che el sapa su te a riva, distante, e el sente Bepi là do. "Nani!" Ah, signore, Nani ga scoltà. "Nani!" Lu: "Che?" "Vien casa corendo!" Buta via la sapa, ciò, morta mama, morta mama, morta mama, morta mama. Ciò, el vegnea co la lengua fin fora, se ga fermà avanti de rivar casa un 200 metri. "No, Bepi, Bepi, che? Elo morta la mama?" "No", el ga dito, "pedo." "Ma che pedo, è morì la mama? Scapà tuti i porchi del chiqueiro." Gheto visto che valore? Sì. Ma tasi manco. Fenìa? Sì, fenìa lì. Se gavea el... Podè rider che l'è cusita. Podè rider che se ga fenìa. Noantri se gavea el sichero, el sichero, el sichero dei porchi che xe staloto, come che volì valtri, no? E alora l'era tacà te el paiol, te a casota. Tanti che dise a casota. La stala? No, a stala xe de vache. Sì, stala, ma lu l'era tacà al paiol. Al paiol, o se no a casota. El sichero che ciamea, boh, posilga l'è in... Posilga è muito chique, né? È muito chique, noi non somos de posilga. No, no. Eco, alora sto staloto là, che n'era sto sichero, sto intacà, e là se gavea un porco Duroc, cacià su Duroc. Roso, ciò, roso, bel. I era curti ma grosi, ciò. Eco. Ma lu l'era magro parché tochea tegnir i caciasi magri. Sì. Sì o no? Se no, gordi no funsionava ben. Sì, parché porchi quando se intreghea, né? Sì, e porchi te deslati, porchi ti resta magre, sì, i saltea in sima, caschea tuto. E alora ciò, incostai là, mia epoca come adeso che te compri adubo, ureia, capisto? Sì. E somense, te buti, nanti se gavea na cantina, come tute e cantine, che tanta umità ta cantina, no te pol meter chi laori lì, ureia ta cantina, dove? Tochea meter ta casota. Era de tera, né? De tera. Ciò, ben come incoi. Mi, che era giovenoto, me go mia smentegà la porta del caciaso verta, che el caciaso ndea ta manghera, caciasi, sempre ta manghera. Sì. Sempre ta manghera. La porta verta, mi ndar dentro el paiol, ta casota, gh'era mia el saco de ureia, ga sbregà el saco de ureia, ga maià medo saco de ureia. El caciaso. Silensio no tribunal. Domandeme cosa che ga sucedesto, no? Josiel, domanda. Che ga dato che, alora, quel caciaso? Morto sicuramente. No, no, ga fato e balote grose cusì. Savea che vegnea fora furbi, ah, varda qua. Varda, si furbi, ah. Varda, ti co ureia. Por amor de Dio. Ureia fa el milio, vien panocione grande. Ingelade, to. Sì, ciò. Grose ingelade ancora. Già sai, sì. Gelade. Varda qua, un visin mio che gavea sinque porche, sinque porche e un caciaso. Bon, stasera noantri semo de festa, no so se valtri savè. Questa qua l'è mia de virar el buso, l'è co l'altra. È limpa questa. Sì, sì, l'è limpa, claro. Valtri che si casa, imagineve quanti che semo qua, quanta alegresa, vero? Parché, par due motivi. El primo, semo drio far 2 ani de live. Quanta gente che ga fato live se ga fermà pa strada, sì, eh? Noantri, un colpo là, Brutin ga dito: "Varda che ghe n'è sete", digo, "Vedemo nanti." Sete xe un numero grande. Sì, l'era sete, dopo un per de zeri. Ah, va. Sì. Alora semo contenti pa l'audiensia, parché semo drio mantegner la cultura taliana, la lengua, i schersi, ghe demo oportunità a altre persone, e ringrasiemo a tuti quei che vien giutarme, i grupi, mia vero? Tanti che vien. Tuti valtri che vegnì giutarme, che vegnì sonar, che mandè materia, eco. Tuti, no femo nome de nisun parché gavemo paura de desmentegar qualchedun importante. Eco, Marco ga dito: "Vara che se ndemo desmentegarse de qualchedun, femo un pecà." Sì, alora, tuti valtri che me gavì giutà sti 2 ani, vero? A tuti. Quei che ga participà, quei che xe vegnesti, quei che se ga fermai, quei che vesti sonar, quei che ga mandà barzelete, i tosatei che ga sonà. Ben, infati, tuti valtri, e pi che sie, quei del Facebook che no me costa gnente, quei de la Adilnet e i nostri patrosinadori. Sì o no? Xe vera. Eco, ringrasiar i patrosinadori che desde quando che gavemo scomisià 2 ani indrio, firme con noantri. Eco. Cosita de quei che scolta i giuta a far el programa, parché no xe altro de far la live se nisuni varda. Se no ghe xe audiensia. No, e ghe n'è tanta, e ghe piase, te vedi che ghe piase, parché i partisipa, i scrive, e sa. E alora, quela del caciaso? Speta che Roger vol ringrasiar. Sì, femo un agradecimento special a Adilnet, né, che xe a provedora de acesso, quela che asa nantri far el programa, portarte a vostra casa insieme col Facebook, alora Adilnet. Amighi Plus, a Baspan, Polivalente, vodka Rajska, né, a Fante, la vodka che fa le mejo caipirinhe! Quela! Manco mi na volta domandar, sempre nantri. Eco, supermercato Polivalente che manda i bifoni qua. Proprio vero, eco, Polivalente. Ma pensa in bifoni, eh. Eco. Buffon, Rede de Postos Buffon, a Pian Alimentos, Modelo Penei, Vinícola Vani Sul. Anca. Opa, el vin che bevemo qua. Era qua un ringrasiamento. Rede de loja Paludo e camise che... Eco, ringrasiarli, sì. Chi ancora? Pitol, Grupo Pitol. Sì, adeso xe epoca piantar nogare. Opa. Proprio cusì. No, no, sì. Finìo? A Orthodontic. Orthodontic, proprio vera. Maior rede de aparelhos dentários do Brasil, qua Amaral. Ciapa tuta a region. Eco. Telefono 996 80 29 23. Domanda orsamento sensa compromiso, i tosi e le tose che laora là xe brai. Va ben? Sì. Giusto. Ma adeso a frotola. Eco, alora, l'era sto visin che gavea sinque porchi e un caciaso. L'era el to tipo cusì da magreto, gavea un 50 porchi. Spenìo. No, ma no el caciaso. El paron de caciaso. El paron. Gnanca go capìo, anca mi go capìo el caciaso. El paron. Un 50 e pochi ani che gavea, ciò. E ora, un bel giorno, imbaruia le porche. Tute, pian, pian, tute insieme. Pian, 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 pian. Bisogna spiegarghe. Calma, tute insieme, no? Alora le entra che i italiani dixe in movimento. In movimento, bastarda. Io bastardar quela porca là. Baruio, movimento, bastardo, o se no, par quei che no ga capìo ancora, inscio. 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 Quela che la volta che ga dita, mi toca mirar che porca qua, parché la inscio? Inscio. E po fa putana. Fa putana, voi scherzi. Ciò, alora, e sinque insieme. Sì, no, tre. Ah, tre insieme. Due le ga spetà. Oh, Marco. No, go fato na domanda, né? Tre porche. Alora sto, vedo che ce son mezo. Che gera tre sorele, no, tute e tre in baruio, tute e tre. Ciò, alora, dita stamatina che molo una, cui de misdì n'antra, stasera n'antra. Parché tute... Sì, mola, falo recuperar, che ne falo che se recupera, che tira un pochetin el fià. Ciò, tirava matina beleza. Una, prima. Prima. Da su de mesdì, ciò, petenada. Petenada. L'è ndà su de mesdì, che deso una co l'altra, ciò, che ciò sarà butà. Male, male, leva su, ciò, gordo, là. E alora tipo maroste, cusì, la dita, te finiso, vara, in cui. El caciaso o el paron? El paron che dixea el caciaso, caciaso leva su, ciò, el paron salta su el caschero. Alora ghe dita: "Ah, signor, qua fo che mi deso?" Sì, femo porcheti. E la porca là co le rece in pie. Sì, ciò, te tochei cusì, semo via. Semo via pi. E dotor un baldo de acua, vedi, dotor un baldo de acua, to su acua. par refrescarlo. Acua gelada. Co la lengua fora, che ga sentìo un dì de Veron, caldo. Caldo, varda ti. E ndà su, trato su acua, na sta perla, se butea che l'acua. Se fea baro pa bagnarse. Pa bagnarse. Sì, quando che buti acua un porco, se buta ta ora. Ta ora, sì. Di caldo, buteghe acua. E là, ciò, vai, e se vede pi che far, e vai, e dopo deve spetar un pochetin, ma che na tiradona fila, e i ga dita: "Ti finiso, ti finiso. L'ultima volta tentativa." Lo mola rento a porca de novo, el caciaso, tracasa de novo. L'è ndà là, el caciaso leva su, ghe n'à impiantà una te le balote, el ga dita: "Intra ti e mi qua semo ben ciapai." Certo che mi me penso là casa che se era tosatei, noantri che se era tosatei, i me asea mia veder. No, ese, ne podea mia, era pecà. Parlemo mi e ti, parché chei due lì i ga mai visto. Sarà? Chei due lì. Ma era Marco, vuol dire capace de aver visto, pelo meno. Marco, che te visto? No, ah, sì, eh? Veder sì, ma no che i proibia, amigo mio ciapà che fa, no, che i proibia de veder. Veder sì. Alora, quei che ga 50 in su, i se pensa, os pais não deixavam nós, crianças, enxergar o ato. Sì, do toro, do cavalo. Isso, pelo amor de Deus. E el me insogno, mi son visto grando, sensa veder un caval. Parché me asea mia. Me asea mia, mi, me insogno era veder, parché mi no imaginea mia che era posibile. Pelo meno te insogno. Eu não imaginava que seria possível. E Signor Dio, vede che la roba era... Col martel. El martel, ciò. Valti che gavea un caval che se ciamea Martel. Parché el gavea sempre el martel fora. El martel fora. Ma alora tornemo indrio, tornemo indrio. Alora, alora disemo, parché che i xe bauchi quei là? Ma no, anzi, no era come no eser bauchi. Sì. No se savea mai gnente. Os pais... Scondia tuto. Scondia. Vegnea ora de ndar a moroder, no te savei cosa che volea dir. Come che qua adeso? Va scominsiar pa ndove? Pa ndove, eh? Come che funsiona el mestier? Che leder no se ledea, television no ghe n'era, e el pupà e a mama scondea, i amighi era pi bauchi de nantri. E te la scola te... I nostri amighi era pi bauchi. Bauchi, e te la scola i profesori insegnea mia che lavoro là, per l'amor, sì, sì. Guai Dio parlar qualcosa, né? Te ndè in castigo. Parlar in amighi come quela là, in tre, quatro là che se ciacolea vanti a mesa, no? Se ciacolea de inamorar, na cosa bona, inamorar, inamorar l'è bon, e tira fora, salta un pindrio che ga dito: "Ah, se inamorar bon, alora parché valtri che gavì mai magnà budin?" Alora, quante cose che se fa vegner na mente, scuseme de parolase, no? No, ma ese le fa parte de la cultura de na volta, va. Sì, parché se no fuse, varda qua, se no ghe fuse che quel che se parla, digo, parché podemo parlar de seso, come, ma l'è la cosa mejo che l'omo, che el Signore ga metesto par le persone. Eco, ta facia da tera, proprio cusì. Fa parte dea vita. Fa parte dea vita. E se te lighi na television, te ciapi el telefono e vien fora la gente che parla parolase, che fa fin fastidio. Sì o no? E tanti estri, e tante cose che parla e che fa la gente che vien, vara, vien fin pel de oca da parlar. Principalmente sti giorni che ghemo pasà, la Setimana Santa, eco, col Vendre Santo, e la Pasqua, che xe stà un momento... Sì. E la idea del nostro filò xe portar alegresa a casa vostra, portar alegresa. La idea saria questa. Eco, alora semo qua par far questo, mia vera? Giusto. Eco, sì. Ma parla de porchi e de porchi e de porchi e de porchi, parla de porchi, mi go na cosa importante. E ghemo parlà anca prima de anedì, che gavemo fato la vacheta negra. Olha só que importante, o projeto Salame Caseiro do Oeste Catarinense. É que tempo atrás, lá em Santa Catarina, eles começaram a proibir a matança de porco em casa. Ti te gavei un porco, te podei mia coparlo. Gheto capìo? Eco, diagnóstico para registro como patrimônio cultural imaterial em Santa Catarina está recebendo o projeto apoio, que despertou interesse fora da região oeste e também no estado de Santa Catarina. Tem mais gente querendo saber sobre o projeto, certo? E eu tenho certeza que não só Santa Catarina, que pode contribuir para a nossa cultura, né? A quantidade e a distribuição geográfica dos participantes da pesquisa são de grande importância para o projeto. Então, eles estão desenvolvendo um projeto, estão trabalhando em cima disso, considerando que os produtos coloniais, enquanto bens culturais, é um dos eixos temáticos prioritários de atuação da salvaguarda do talian, como consta na Carta da Língua Talian. Eu me lembro da carta, Nedi. É importante o envolvimento e a participação nossa que trabalhamos na promoção da nossa cultura. Enfim, não só da matança do porco, como do salame, do torresmo, da morcilha, do queijo de porco, eh? Quanti, sì o no? Quanti? Derivati, da copa e de outras coisas mais que se faz em casa, do artesanato, e de poder fazer uma cesta e vender, sì o no? Formaio. Formaio, eco, formaio che l'è fato casa anca quel. E em conformidade com o decreto número 2504, de 29 de setembro de 2004, né? O registro do modo de fazer salame colonial pode ser feito no Livro dos Saberes da Fundação Catarinense de Cultura, onde são inscritos conhecimentos e modos de fazer enraizados no cotidiano das comunidades e das famílias, tornando-se referência histórica com relevância para a memória, identidade e formação cultural de comunidades do oeste catarinense. Eu tenho certeza que Rio Grande do Sul, Paraná e as famílias, as pessoas que estão em casa, mas não é possível que eu não posso matar. Mas todo mundo sabe. Como é que tu vai matar um boi em casa? Tu não pode matar. É. É ou não é verdade? Uma vez podia, mas agora não pode mais. Uma vez podia, agora não pode. Não poderia, pra dizer a verdade, né? Mas, enfim, visualiza-se também a agregação de valor ao produto colonial. Ou seja, tu pode ter em casa esse produto, né? Resgate e valorização da cultura, notoriedade ao nome da região, despertando interesse pelo turismo cultural, né? É, também pode ser. Quando você faz turismo, também tem que oferecer alguma coisa. Certo. Certo? E são produtos que a gente faz em casa, sabe fazer. Qua darente ghemo a Rota das Salamarias, che tanti de Marau che se deve acompagnar. De Marau, eco. Qua darente, né? Xe na roba cosita, né? Eco, então, salvaguardar os costumes, as tradições, produzir a carne de porco e os seus derivados, né? Eco, o salame e tantos outros produtos que nós não podemos perder o saber. É isso que também se trabalha muito, né? Se tu não pode matar o porco em casa, tu não sabe nem fazer salame. É vera? Eco. E pensa que o salame feito em casa, né? A gente imagina que o salame feito em casa é melhor. Por quê? Porque tu produz e tu come como tu quiser, né? É um outro gosto, né? É outro sabor, tu faz como tu quer. Eu gosto de salame com alho. Tu vai no mercado, tu não encontra salame com alho. Dopo, sì o no? Te ingordi el porco come che te vol ti. Eco. Te ghe dè mia tanta rason al porco par far salami boni. N'antra, la rasa del porco che te vol ti. Sì o no? Xe vera. Visto che te vè comprar, no te sa de che? Porque, bom, não precisa ficar trabalhando essa questão do porco, mas enfim, porque senão finimo la live, no? Ma te ghè la rasa del porco che te vol, te ghe dè el magnar che te vol, e sensa mancar de darghe da magnar de Mig Plus, parché se no gnanca gordo no vien. Ciò, el vedel vien gordo. Sa, vien. Certo. Quindi che toca fenirlo na ora de queste, no? Va bem? Então tem o QR Code para saber mais. Toca mandarghe un saluto a Gilmar, vero? Como é que é o seu... Hã? Da Rosa. Gilmar da Rosa e a Nedi, que mandaram essa matéria muito importante. Eco, e gavemo tanta audiência a Santa Catarina! Catarina! Proprio così. Poderia far una in homenagem a Santa Catarina, lì, o no? Vamos pra Santa Catarina? Eh, claro. Tocheta. Sai? Quem canta? Ti con Marco, se no sai. Intervalo? Tá. Agora sim. Não pode bolear. Deixando deixar a minha terra qualquer hora. Não posso parar de pensar em alguém que vive longe, longe de nós dois agora. Estou pensando em ser feliz. Em minha mãe quero uma nora. Se eu encontrar, eu volto logo. Te confesso, ela me disse, sou o homem que ela adora. Talvez esteja em Jaraguá, Joinville ou Blumenau, lá por Santa Catarina. Ou talvez em Rio do Sul, ou Timbó, Indaial, sei que é linda essa menina. Talvez esteja em Jaraguá, Joinville ou Blumenau, lá por Santa Catarina. Ou talvez em Rio do Sul, o timbó, indaiá, eu sei que é linda esta menina. Quem sabe faz ao vivo. Ndemo ai nostri patrocinadori culturai, tornemo in seguito, vai! Somos a Bufon. Atuamos no segmento de TRR com a Petrofácil e a Petrogás, no ramo de combustíveis de aviação com a Volare e nos transportes com a Sólida. Somos a primeira empresa do segmento a ter certificação de compliance. Somos feitos para todos, da cidade ao campo, da rodovia ao aeroporto, do produtor à indústria. E você faz parte da nossa história. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Eco, cosita sì, maraveia, un spetacolo. A valtri che sì drio vardarme stasera, drio acompagnar el nostro filò talian, bisogna che lo savei. Noantri, grasia a Dio e grasia anca a la Stephen Projetos Culturais, gavemo adeso, cada 15 giorni, na live che se ciama Viva o Talian, che ga na dopia maniera de capir. Viva o Talian. Alora, noantri italiani se podaria pensar che sia "Viva el talian!" O se não, "Viva o momento, viva o talian", que é tão importante, que é tão bonito, que é uma coisa tão natural, que é uma coisa tão família, certo? Que emociona quando a gente fala. O talian é uma coisa muito pessoal, é uma coisa muito nossa, certo? E para todos os descendentes, não importa da geração, o que passaram, certo? O que viveram, os momentos de muito trabalho, de muita necessidade, de momentos de tristeza, momentos de serem vistos de uma maneira pejorativa, certo? De uma maneira de pessoas de pouco conhecimento, de pouco estudo, de não se vestir bem, certo? De não ter conhecimento, cultura e estudo, enfim. Nós sempre fomos vistos desta maneira. Mas o pai, o nono, o bisnono, o trinono, todos. O imigrante sempre tiveram vontade de trabalhar. Sempre tiveram o pensamento da família, do sustento, e sempre pensaram, sempre, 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 sempre pensaram no amanhã. Qualquer italiano, qualquer descendente, talian, descendente, pensa in doman, o amanhã. Por isso que nós somos mão de vaca, pão duro, econômicos, sparagnoni, tirani, a colpi quasi masa. Metemo via tuto, parché ghe n'è doman. Bisogna pensar tel doman, bisogna laorar par doman, bisogna tegner de conto, e punto e basta. Spaliafatosi tel parlar, parlar alto, parfin che sia sempre drio brigar. É uma coisa nossa, uma característica nossa, certo? Nós não temos nada contra nenhuma etnia, nenhuma raça, não. Pelo contrário, existe uma miscigenação muito grande de raças, né? Que criou a raça forte, o sangue forte, né? Italiani se ga mescolai su con diverse rase, ma noantri parlemo talian. Então, neste momento, se parla talian. Neste momento, falamos do italiano ou do talian, da descendência, das gerações, da cultura, dos saberes, dos fazeres, de gente que fa, de gente que fa. A Secretaria de Cultura do Estado do Rio Grande do Sul é nossa parceira. Muito obrigado. Agradecimentos, daria pra ficar de joelho, com muito orgulho, por nos ajudar e transformando o ICMS que as empresas pagariam, repassam pra nós, pra equipe. Eco, então, essa live cultural Viva o Talian, toda essa equipe, todo esse trabalho, eco, recebe de um valor que iria pro ICMS, pro governo estadual, eco, pra Secretaria de Cultura. Então, patrocínio da Cooperlate, que nos ajudou, um grande abraço a tuti da Cooperlate, eco. Rede de Lojas Paludo, Supermercado Marim de Guaporé, que tem Supermercado Marim em Serafina, mas o pessoal de Guaporé, que sábado nós vamos jogar bola com o Gabiru, com o pessoal dos Colorados. O Gabiru é aquele do gol, que o Inter se tornou campeão do mundo. Eu vou jogar bola com o Gabiru sábado, dia 23. Pensa, ah, que maravilha. JMF Conexões, que é de Serafina Corrêa, da família Fedato, o Tiago Cesare também, um abraço, e todos da JMF. A Trudel Implementos Rodoviários, a Toni, che parla tanto ben el nostro talian, grasie. Casa Prima Comércio Eletrônico, que é do Ivanildo Vanzin e de sua família, que estiveram aqui cantando e contando a história do Tibim. É dessa família aí que são de Caxias do Sul. Então, a todos os envolvidos nesse projeto, tá? Ao Vanderlei da Stephen Projetos Culturais, né? E a todas as prefeituras da região que nós vamos estar, que é Serafina Corrêa, agora terça, dia 26, né? Depois tem dia 10 de maio em Vila Flores, dia 24 em Nova Alvorada, depois tem Veranópolis, Nova Roma do Sul, Paraí, Fagundes Varela, Rolante, na comunidade de Boa Esperança, Antônio Prado, Nova Pádua, Flores da Cunha e Casca. Va ben? Então, financiamento Pró-Cultura, Governo do Estado do Rio Grande do Sul. Voi mandarghe un struconaso a quei de Casca, a tuti quanti lori là, che diman o dopo saremo anca a far el filò talian là, e ao Moinho Casquense, un struconaso a lori che i xe drio asistirme questo momento qua, a tuta quanta la fameja. Sergião, un struconaso a ti, a Gioan Piazza anca, che semo stati domenega insieme, semo pasà na giornata fantastica e belisima. Dopo i vol che cantemo Poareti Maciuchetoni, que é uma letra minha, né? Poareti Maciuchetoni, que tem um vídeo que roda aí em tudo que é lugar, questo vídeo de Poareti Maciuchetoni. Va ben? Ah, então esse é o projeto Viva o Talian, que começa terça-feira que vem em Serafina Corrêa. Giusto cosita? Ciò tusi, vegnìo rento che mi ciamo adeso Roger Trevisan che vien parlar de la Cucagna Scola de Talian. Eco. Alora, Roger, vien vanti qua, che gavemo anca questa parte cultural par via de la so dita, e de tuti quei che se involve, quei maestri che studia, che impara e che insegna el nostro talian. E xe inportante anca quei che xe casa, né? Ver questo momento par imparar un pochetin de pi la nostra lengua, la nostra cultura. E fica registrado. E resta lì, chi che vol asister diman, dopo diman, resta lì. Ma ancoi ndemo veder lora i verbi regolari e iregolari con Jaciano Eccher, lu che fa parte, né, anca dei maestri che insegna a scriver e parlar el nostro talian. Jaciano, l'è con ti. Tuti sani? Alora, senteve zo in carega, parché adeso sì ndemo far le prime congiugasion dei verbi, che steso del portoghese intel talian gavemo quatro e le finise in ar, er, ir, or. Esenpi: magnar, bever, pentir, tor. Bisogna saver anca la difarensa fra verbi regolari e iregolari. Ti te recordi cosa xe un verbo regolar? I verbi regolari i xe quei che no cambia la radise co se fa la congiugasion. Par capir mejo, ndemo ai esenpi. Verbo cantar, che finise in ar. Mi canto, ti te canti, lu el canta, noantri cantemo, valtri cantè, lori i canta, lore le canta. La radise cant la xe sempre la stesa, no cambia. Per quela che xe un verbo regolar. Ancora esenpi, adeso che finise in er, bever. Mi bevo, ti te bevi, lu el beve, de pi de noantri, noantri bevemo, valtri bevè, e cusì avanti. Che finise in ir, sentir. Mi sento, ti te senti, lu el sente, noantri sentimo. Ma se ancora no te ghe capìo cosa xe un verbo regolar, ndemo far la comparasion coi iregolari. Questi sì, i cambia la radisa co se fa la congiugasion. Ndemo capir coi esenpi. Verbo ndar. No se dise mi ndò, se dise mi vao. Cambia la radisa. Mi vao, ti te vè, lu el va, noantri ndemo, valtri ndè. Verbo poder, che finise in er. Mi poso, ti te poi, lu el pol, noantri podemo. Verbo saver. Mi so, ti te sè, lu el sa, noantri savemo. E per parlar in noantri savemo, adeso che noantri savemo far le quatro congiugasion dei verbi regolari e iregolari, intei prosimi vidi ndemo a far le prime dimostrasion de congiugasion de verbi intel talian. Te aspeto! Aê! Ô, Jaciano! Jaciano! Ah, che demonio, ma ti... Ga dito come, ga dito come lu? Mi bevo. Vai. Ti te bevi. Lu el beve, noantri bevemo, valtri bevè, e tuti beve. No, pianto, devo pensar che co na ciuca da far un verbo, alora. Mi, ti, lu. Noantri, valtri e lori. Mi bevo, ti te bevi, lu el beve. Noantri bevemo, valtri bevè e lori beve. Aê! E beve del bon. Noantri, valtri, lori. E tuti insieme femo na ciuca. E tuti insieme femo. Mi, ti, lu, noantri, valtri, lori. E tuti beve del bon. Tuti beve. Basta che ghe sia da bever par tuti. Sì, sì. In ultimo caso, acua. Sì. Sì, anca acua. In ultimo caso, acua. Cognomi. Origine dei cognomi, grasie. Carlo Tebaldi, che l'è qua drio laorar come na bestia, drio fare el senario. Opa. Carlo, femo cognome Tebaldi, alora, ancora. Sì, dei Tebaldi? Sì, ah, dei Tebaldi. Mando un saluto a Franco. Franco Saccardo, nostro, grasie, né? Eco. El nostro braso drito. Origine, alora, del cognome Tebaldi. El xe un cognome tipico dela provincia de Brescia, in Lombardia. Dovaria aver origine dal nome medievale Tealdus, o Teobaldus, derivato dal nome longobardo Madona, Teobald. Che mestieramento! Se cata questo cognome fin dal 1200. Eco. Significa alora, significato, Tebaldi significa ardito, valoroso, fra il popolo, in portoghese vol dir ousado, valente entre o povo. Uia là! Uia là, uta là, cosita sì. Eco, difusion. Ndove se cata de pi fameje col cognome Tebaldi xe nela cità de Verona e Soave, nela region del Veneto. E anca Serafina. Serafina. Sì, e poi Tebaldi qua. Sì, mi go Tebaldi qua su, pi in qua, qua de drio, che Tebaldi par tuti i cantoni qua, no, Serafina. Baldi, anca rento parlà che Baldi. No, Tebaldi, Tebaldi. Tebaldi. Alora, i xe veneti, tanti veneti, eco. Mi cato, scolta ben, se ti disi cusì, Marostica, qual è el cognome che ti te cati che ghe n'è de pi tel Brasil? Mi gnanca penso, parlo Dalagnol. Ah, sì? Sì, mi, da me testa. Italian. Valtri conosè qualche paese, cidade, che no esiste un, no minimo, Dalagnol? Dalagnol ghe n'è tanti del bon. Ah, sì, eh? Ma par tuti i cantoni, ghe n'è un pesto, sì. Mi so, te Italia, so che el primo cognome che ga de pi là te Italia l'è Rossi. Rossi. Rossi, eh? E anca Bernardi, che xe un tipico de qua, xe el secondo o terzo che ga de pi là te Italia. Ma qua tel Brasil mi so mia de, ma Dalagnol gh'è tanti. Dalagnol, e gh'è tante storie. Là ga svodà i Dalagnol, invece, tuti quanti. E gh'è tante storie dei cognomi. Sì. Dei cognomi come Dalagnol. Sì. Gh'è la origine de che, questa qua che Franco ga mandà, e gh'è anca na origine che no so se xe la medesima fameja o no, sì, che xera de la provincia de, sempre de Beluno, che xera de star darente al fiume, el rio Agnol, là gh'è el fiume Agnol che pasa, alora xe Dal Agnol, l'è vegnesto Dal Agnol, là da quel fiume là. Visto? Visto? Te go visto? Capìo? Eco, alora parlemo. Anca, parlemo de Beluno, né, dovaria aver l'origine del nome de so pare o fiol de un agnol, eh? Un agnol vol dir, significa esere un sopranaturale, un mensagero dela volontà de Dio. Madona, eh? Persona de granda belesa e granda bontà. Picà su pe cotole de Dio. Eco, Signor. Te go visto? Eh, vedi, no? Eco. Difusion, se cata de pi fameje col cognome Dalagnol, nele cità de Arsiè, in provincia de Beluno, region del Veneto. Opa, che spetacolo! Te go visto? Cosita, sì. Eh? Marco Marsaro, sarìselo ndove, alora, lu? Vedè che l'è ndà tel Bagnaro. Ah, sì, eh? Disea el nono, te la Veltrine. Eco. Te la Veltrine, Veltrine. La Veltrine. Veto ndove el nono vota Veltrine deso? A Lojas Paludo dá 15% de desconto em todos os setores. Olha só, com pagamento à vista ou parcelado em até 10 vezes no cartão. Encante-se com a coleção outono e inverno, os lançamentos, sua moda, seu estilo. Ah, esato, brutin. Stiloso. Stiloso, eh. Seto dove che l'è ndà Marco? Far coraio, rento el bagnero. Far coraio. Scolta. Letrina i ciamea. Eh? Letrina. Letrina, la vetrine che ciamea. Vetrine, là che l'era un italian proprio, Canal sobrenome. Ah, visin mio. Valtri che ciamè che a la patente. Patente, ma ndemo struconar speciale al dotor Paolo. Dotor Paolo, eh? Sì, Paolo. Oh, Paolo, parché che no te vien pi? Pi vegnesto qua. Ah, me ga abandonà, eh. Paolo Marciulini. Dotor Paolo, movete fora. Ah, ma sì. Lu el ga dato el nome del nostro grupo, qua che gavemo parlà prima. El ga dito che xe el grupo Bele Bestie. Bele Bestie, eh? Sì, Paolo. Paolo. El ga dito che seto che mi... Ma el ga coraio. Ah, mi volea dirlo, l'è un omo de coraio. Sì, el vien mia su, né? No, el vien mia pi, no, el vien pi, eh. Sto ano pol star sicuro che vien pi. Mi ghe mando un saluto a quei de Pitol, grupo Pitol, che adeso xe epoca de far le riserve, encomenda dele mude de nogare, dotor Paolo che ga tera là do, pianta e nogare, dopo te ghè el pasto pa, dotor Paolo el vende tori, ma co e balote longhe cusita. Go visto. Sì. Che bela oreia, alora. Sì, core gnanca quei là, eh. Ga guadagnà a Expointer premio coi tori da rasa Braford. Braford. Braford, eh. Tori de rasa, par molar via vache, par aver vedei boni de carne bona, no? Eco. Femo propaganda, chisà che vegna qualche toro par noaltri magnar, eh. Un toro, ma manda un... Ma dopo lo capemo, che quei che magna baghi de toro qua, eh. Quel che la volta che l'è ndà al straniero, che ga magnà. Che mestier? Com'è che ciama là? Ah, me ricordo. Ah, te ga belche contada. Belche contada. Eco, alora un saluto a quei de Grupo Pitol, eco, che che riceve encomende par le mude de nogare adeso maio, giugno, giulio e agosto par piantar do, che xe investimento, capìo el discorso? Ma dai, meti intanto Marco, vien qua, meti su la ciamada ortodontic, no? Metemo su, parlemo, maior rede de aparelhos dentários do Brasil. Proprio, xe de Marau, 9680-2923, vai lá! Orthodontic é uma clínica odontológica com tratamento acessível, atendimento de qualidade e profissionais especializados. Somos uma marca inovadora que investe em equipamento de ponta, garantindo os melhores resultados em tratamentos, com o propósito de fazer você sorrir. Vamos conhecer? Aqui, a Orthodontic recepciona seus pacientes. No atendimento 1, você terá todas as informações para iniciar o seu tratamento. Temos o telemarketing, onde acontece o primeiro contato da clínica com o paciente. Estes são os consultórios de atendimento, onde inicia seu sonho de sorrir sempre. Estamos esperando vocês. Um abraço da equipe Orthodontic. Aê! Orthodontic, eh? Proprio cusì. Mi voi mandar un saluto a un Reche, eh? Ivanir Reche, natural de Fagundes Varela, l'è de star a 40 pasa ani a Gramado. Oia là. E che dito no perde mai un filò talian, che dito che scompartise con tuti. Eco. E aproveitando anca un amigo tuo, Marosca, nostro, Gentil Rigo. Ah, sì? Ga dito che lu ga fato la proeza che Brutin l'è drio, ga fato tel video, Cata el Soriso, lu ga fato là ani drio. Ah, è? Cosita, sì. Tanto che ga dito, sì, no resta mejo pì in su, né? Tirarlo in do cosita, come che te vol. Ma sa. Meso mejo Michel. Oh, pianeto, isso mesmo, isso mesmo. No, el Porquinho te someja. Obrigado, técnico. El Porquinho. L'è drio asiste el Porquinho. El Porquinho tá assistindo, é? Porquinho. E lo come el so nome? Dener Vale, Dener Vale là de Vista Alegre do Prata. Ah, sì, eh. El fa parte del grupo Corgiona. Sì, e lu l'è na persona fantastica. Podia vegner qua te un filò de questi, farlo personale. Quei sì, vi. O Porquinha que fez o meio de campo pra gente chegar no Baitaca. No Baitaca. Era geri Marau Baitaca. Ah, é? Dato 5.000 persone. E o Baitaca liberou pra gente fazer em Fundo da Colônia, eh? Oh, podemos rodar em Fundo da Colônia? Quando termina? É, com um pouquitinho, pra finir. Depois que finisse, dopo. Bona idea, bona ideia. O Josi deixa no ponto. Em Fundo da Colônia, foi feita uma letra em italiano. Eu tenho muito orgulho de ter feito essa letra, porque ela retrata a nossa história realmente, né? É ou não é? Sì. Me vede lì dentro. Toca dire cità che tuti bete do là, toca dirle, né? Ah, è importante. São Miguel do Oeste, Arujá, Santa Lúcia do Piauí, che l'è a Caxias do Sul, Vargeão, Nova Mutum, da Italia, che xe Luciano Nodari, che l'è de ascolto. Luciano Nodari è de Serafina! Ma l'è là, te la Italia! Oh, bicho velho, mas ó, alora un struconaso, eh? Che xe ascolto del nostro filò, drio asistirme el nostro filò, fradel de la Stela, Nodari, che è de qua. So pare l'era un scarparo. Famoso scarparo de Serafina, fameja Nodari, eh. Luciano, strucon, eh. Quando te vien a Serafina, fate veder, fate senter. Francisco Beltrão, Monte Belo do Sul, anca Bom Jesus do Oeste, Santa Catarina, Opa! Porto Mauá, Cordilheira Alta, Cáceres, Mato Grosso, Nova Roma do Sul, Lindóia do Sul, Marechal Cândido Rondon, Ibiaçá, Paranaguá, São Miguel do Oeste, Ourinhos, Curitibanos, Barão, Charrua, Passo Fundo, Guaraciaba, Guaraniaçu, São Marcos, São José da Ortiga, Farroupilha, Vista Alegre do Prata, Montauri, Natal, Jari, Dois Vizinhos, União da Serra, Sorriso, Toledo, Torres, Santa Teresa do Oeste, São José do Ouro, Ipê e anca Vila Flores, che ndemo far la live là, né? Sì, diman saremo là a Vila Flores tuto el giorno. Exatamente. Juquitiba, São Paulo, Sananduva, Renascença, Balneário Arroio Silva, Araranguá, Sananduva, Camargo, Camargo, desculpa. Olha lá. Nova Trento, Rio Pardo, Vespasiano Corrêa, anca Abelardo Luz. Tante cità, eh? Te vedi, eh? Abelardo Luz. Santa Catarina. I va distante par vederme. Sì, va. Ancoi alora demo le notificasion qua, de localizasion del nostro publico. Che semo bel che rivà de pi de 7787 persone. Che varda che le bele bestie, che come Paolo, bele bestie. Insoma, mia altro de meter fora. Del Brasil. Del Brasil che el numero lì. E dopo? Cioè, dopo fora. Portugal, 30 persone che vardà. Oh. Te Stati Uniti, 15, tel Paraguay, 12 e te Italia, 10. Ah, già! Eco. Ringrasiemo a Josiel, no, due ani co noantri qua. Sì. Pensa quante che no ghe n'à sentìo. Ma lu e tuta a so equipe. A so equipe. Ga mai reclamà? No. Ancora, quando che reclama te vedi. Também, quando el me varda n'altri quatro qua. Io vojo tirare bele bestie là, se inrabia le bestie. Odio. E alora andemo par derubar la, a saideira. Tra do a live o che? Par tra do a live? O cantemo a prima? Canta prima, parché dopo... Sì, cantemo. Cantemo, fenimo, ringrasiemo e dopo asemo lì in fondo da colonia par fenir. Marco, quala ti te feida? Benedeta cachaça, forte fa conai, co bon maistro brusa fin calcagn, la prima viva fa rutare l'aio, dopo de un litro mi fa o coraio. Ma con garafon robe che desmaio, oi là. Ma con garafon robe che desmaio. Parché co mi l'è cusì. Che no beve. Rivo casa tardi, la xe na barufa, la me vecia storta, anca ela ciuca. Se si ndato a scroe, senti el sol che spusa, mejo se spartimo che mi so stufa. Va a dormir te stala insieme co a musa. Oi là, va a dormir sa stala insieme co a musa. E chi che no va a putane, eh? Tuti quanti dise che so ciucheton, vao a quatro gambe anca in cucion. Come ne incordo ciapo un rabalton, so che me fermo soto el barancon. Quel del ciucheton no ga mia paron, oi là. Quel del ciucheton no ga mia paron. Tuto cagà e sgomentà doso, sfenìo. Ma tranquilo. Bevemo cachaça e po semo paroni, un costumo vecio dei nostri noni, la bevemo pura anca co limoni, chi parla e no beve i xe busieroni. Sì, semo poareti ma ciuchetoni, oi là. Sì, semo poareti ma ciuchetoni, oi là. Sì, semo poareti ma ciuchetoni. Mi sì la magno co a farina, Vito. Che una de bona, ciuchetoni. Ah, bon. Che spetacolo, eh? Visto? Un ringrasiamento a tuti quei che me ga giutà sti due ani, eh? Te ga visto che belesa, eh? Che maraveia, che spetacolo. Due ani beli, eh? Eco. Grasie, grasie a tuti. Ringrasiar prima te che saltà via a Basso Pancote, A Baspan. Sì, stivai Baspan, te ghe parlà, eh? Eco, eco. Ma infati, a tuti, tuti quanti i nostri patrocinadori che sta co noantri, eh? Super Polivalente, o supermercado que tem o conceito de ser o mercado da família de Santa Rosa. Chisà chi me mena a far un spetacolo a Santa Rosa che tanti Marostega. A Santa Rosa tem Marostega, é a mesma linhagem, però i ga sbalià el nome, capìo? Parché in Italia i ciama Marostega, i ciama mia Marostica. E alora i ga restà da cognome Marostega, eco. Alora Santa Rosa, el supermercado Polivalente, e qua Serafina, supermercado Vitória, va ben? E anca Modelo Penei de Bento Gonçalves, da fameia Cecon, qualche tipo, bitola de penei che te pol imaginartela, te cati qua, inte a Modelo Penei, Bridgestone, Firestone, agricola, sportivi, industriai, fora de strada, qualche bitola e peneo che te pol imaginartela, lori i lo ga. Qua a Bento gavemo Modelo Penei. Penei. Cosita, eco. Viu, Marosca, poso far el verso che go prometesto a... Te ghe fato un verso, eh? No, go prometesto un verso a Brutin, me toca farlo adeso. Te dà mia un fredo? No, ma mi... Ma verso de improviso? Sta me dando un aripio. Poso farlo? E poso darte a resposta? Dame a foia qua, dame a foia qua, se no ghe vede mia. No, ghe vedo sì, ghe vedo tuto, go la testa, mi go inventà. Ah, core pi, buta via, buta via. Ma varda qua. Pensa ben quel che te vè dire, parché mi go dirito de resposta. Voi vedere adeso cosa che vien fora, semo qua ta live Filò Talian. 2 ani de live. Tuto de improviso, alora. E se no l'è mia bon finir co l'altro, el giuta, el finise e vai avanti. Meu amigo Brutin, voi farte un verso de improviso. Mi so che ti te si sguelto come un s-ciantiso, ma stasera te magno fora i to pesi anca el to riso. Ai, ai, ai. Voi, voi. Te magna fora i pesi e el me riso, l'è mia ben cusita, parché mi so stà ben crià. Mi son come na fontana de acua, pi che te ghe tiri fora, pi la ghe n'à. No, ma che... Ai, Giovè! E aqui é improviso! Pensa o quê? Não pensava ficar sem resposta? Ah, pensei que sim. Aqui pra você! Brute bestie! Foi bem, mano. Foi bem. E finimo co la frotola! E basta. A frotoleta, vedemo. Dilo come? Poeto, poeto. Forsa, bela. Bon, na volta, alò, vicino, caìo no? Te sè che na volta le fameje i ghe dea un apelido, come tante gente i cognosea mia par so cognome proprio, né? Eco. Là ghe n'era che i cognosea par Nato, Nati, i Nati, na region lì. E alora ciò, sto Nato l'è morto, el vecio. E la viuva, la era ancora bischera, né? Vai cair a live. Ah, vai, vai, tá no fim mesmo. Vai cair a live. Ah, ma lì casca mia. No, no casca mia, la era capace de levantarse su de pì. Quindi cascar. Ciò, alora la dona era ancora meza bischera, tal, né? E un dì se ga catà co na vezinha, la ga scominsià a parlar de poeto, el poenato, che era morto, né? E la ga dita, vara che la diferensa de incoi co sti giovenoti e el poenato, la diferensa l'è granda. Ma come vuto dirti, comare? Diferensa granda, te vol dir, sì, vara, i tosatoti de incoi ga un caiceto cusita. Ah, eh? Alto che poenato, poeso, un poeto, poeto, un pitoaso. E la dita, ma no, ma come che te sè? Eh, sì, ela comare, comare cara. Poeto el poenato. E po te digo, quando che me lo paravino su, me mostea fin e buele. A tuti quanti un truconaso! Meti su la nostra sonada là, sì, in fondo de a colonia. Ciao! Vai cair, vai cair, vai cair. E fando la colasion col nono, me parla de strusie, fame, fredo, paura, de na vita demonia. Ma con fede, corajo e laoro, col parla par fin che el s'insonia. E adeso contenti cantemo In fondo de a colonia. So nasesto in colonia, par quela canto così. Me ricordo tuti i dì, le strusie che go pasà. Me go crià taconà, dormìa in qualche paion, de magnar poco de bon e squasi sempre misurà. Co me levea la matina, preghea Signor, Madona, Santi, così sia, del fogon a legna la salera che boìa, parecià la nona la polenta brustolada. E col nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron. Se sentìa soto voce che preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja fortunada. E qual talian che no la ga pasada streta, eh? Un capeleto de paia e sempre de pie par tera, de no rosar capoera o sapar soto el vignal. Me go crià in sima a un caval e ndava sempre al molin, no podea mancar vin, né farina, acua e sal. Co me levea la matina, preghea al Signor, Madona, Santi, così sia, del fogon a legna la salera che boìa, parecià la nona la polenta brustolada. E col nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron, se sentìa soto voce che el preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja fortunada. Simo levai a polenta e stropade. E na volta drio arar, del giaroneto de a riva, sbaia e vien el can de piva, e davanti un conicio. Lo go smirà co l'ocio drito, che go inpiombà na sasada, go inpiantà via na magnada, con polenta e tocio fiso. Co me levea la matina, preghea al Signor, Madona, Santi, così sia, del fogon a legna la salera che boìa, parecià la nona la polenta brustolada. E col nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron, se sentìa soto voce che el preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja fortunada. Quel tempo là qualche tipo de carne gera na festa, mia vero? Sabo in casa de a morosa, drio na pianta go pisà, na fame ga becà, Maria Santa che paura. A l'è stà proprio na braura, là rento de l'ospedal, dotor Paolo tira el mal, ma laseo fora de misura. Co me levea la matina, preghea al Signor, Madona, Santi, così sia, del fogon a legna la salera che boìa, parecià la nona la polenta brustolada. E col nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron, se sentìa soto voce che el preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja fortunada. Ve penseo la prima volta in casa de a morosa? Maria Santa, quanta vergogna! Bisogna tegner de conto, disea i nostri migranti, in tola ghe n'era tanti, tante volte pan e bagna. Chi sparagna gata magna, proverbio de sparagnon. così sia. Tel fogon a legna la salera che boia, parecià la nona la polenta brustolada. E co nono levea su, ciapea l'acua calda e se fea un cimaron. Se sentia soto ose che el preghea con devosion, ringrasiando la salute e la fameja fortunada. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adilnet Telecom é daqui. Somos a Bufon. Atuamos no segmento de TRR com a Petrofácil e a Petrogás, no ramo de combustíveis de aviação com a Volare e nos transportes com a Sólida. Somos a primeira empresa do segmento a ter certificação de compliance. Somos feitos para todos, da cidade ao campo, da rodovia ao aeroporto, do produtor à indústria. E você faz parte da nossa história. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. Viveiros Pitol, mudas de nogueira pecan, com assistência técnica pré e pós-plantio. A Pitol de Anta Gorda industrializa inúmeros produtos à base de nozes e in natura. Linha de cosméticos a partir de nozes com qualidades garantindo proteção à sua pele. E tenha sabor e saúde em sua mesa com o óleo de nozes Pitol.